síos ar an míiste bordán. Ní ra tuaire me an taobh bhí gá léomh chuirta bhí a gceist. Sin an áit go dastíonn go leor an ó hirirmeachta a dhéanamh. Mar ní focail a bíiste a úsáid chuide a gonamara go dó. Jo, fád an siad rain, mar a deirech muid détá se a gonamara. Tá go leor samplaí eile agus an féidir leis an ilechuine na canantí ar fada thuiscint, ach má tá fáilir Fhoclóra nó leabhar tíorméachta a bhíonn na héagsúlachtaí ar fad idir na canantí bheit se tharbheith éise áisiú. Ní féidir na difriochtaí a chlúdach a chnéad ach go bhaán mar áisí. Tá man an daoine inisre chun mar go páirsan a ahans go réid poráiste agus minic do réid cantar ní áirí má chundaid go chundaid. Ach go frúach ó gáil híanana difriochtaí sin agus an bonús atá lóg agus is fáibí sinna bhín tagm sa go páirsan mar Cainteoirí dúchas a bhfuil go réir mar thuirm héine in os. Ní féidir rééis difriochtaí a chundaid ach ní lágad déon hart nach mí ná lú focail a chéanaan arm a úsáid go crín. San áitiúil mise i gabir i raidir an belt tá se go ám go féitin am rá ó chuir túnra ar féidir nó buineann na tá focail sin nó cechaí níorthá seo. Níl se sin go bhaintáis sé cholachanna ach tá de tábhachtach go meach le hétíán. Tá cóileach í amman is le saolas chuiaach le cuiúlam beidir nach meach fi an sem líana. Is minic agus mé gobar am chéin go déim sa tóir ar a bhacail chá réid I bhoclóir agus bhoclóir tá eil fi láthir le cinnte bhfuil me crín. Tá crín is tábhachtach Harga tábhachtach darlamsa nó tá tú léile cuasí tangan. Caitheann me go leor am a géisteach le bhíine ará ná bíoch mit a caitheannuas ar ólamóirí ná bíoch mit a caitheannuas a roiine in botún in bit cainte. Glacham méid áid lei sin sa gás gur fólamóthú ach ní glacham leis I gás creaaltára a capí a gobar go gaiirmú. Is minic I deireadh nachmlachaí go dó a meán an bhéarla le chuid go na botún bhonúsacha I dhéantar go réalta san Gaeilge. Níl éon chhlacha agam leis an aragóns nach Cainteoirí dúchastaine má tá Gaeilge agat agus má tá tú soch Elte agus iniúil ar a tanga le bheith fostaithe mar fréaltóir becheart go nach tú iniúil ar a tanga. Ní Cainteoirí dúchas spéirla misreach nach náir mo chríorm nach botú réalta le taistáil a chud cainte go háid chumen I caint go paibrí nó a créala frí bhean na tanga. Agus mar flinte dénach ón brinnes ag an saibhras. Tá buáil bhórmid a bheits atóir ar hirirmeacht nuaimsere tá fellúnach gan saol comhaimsere, go licich muid chud gan na seamleagan nach í an námad. Feiceim choún réalta ar thuiris.caí go dtí an go leorach go mar in dhéine, fu híúlach na tanga agus saibhras na hanaí cainte. Agus minic mé rálam hain tá náisian sa gan sam sa hana hain. Ach níl ag búnta ní sógan am agus tá súlam nach chuil me róhan go fód. Níl cada eisteach ins na tíirmí darlam agus léad go bhfuil siad a tíomh má gan Fhoclóir atá ag an Pobal. Agus is léad freisin go bhfuil aspa cruinne agus leis go híomh gramadaí ar aib eile atá an ó híomh na gramadaí na Gaeilge sé sin gneirtar ghlach leis ar a leith sé den iarraidh. Is miniclam sa rá bhfuil mar hampla ara áit nó seirbhís caithíoch dír. Is focail atá an agus é mochláin, sé sin go bhfuil rud adúin nó strainsear a marheálar costasach satá sé nach ní cinn le hétí go airgad go dó. Cred nó na cred, ceirtíh a bhráile le duine go mochláin le garid mar gur an focailán agus gur dúrú gur sé as cóhéics. Ní rá sé cloisteí a fannig an múnsúr. Cáim muid fi an demlíanana nó fiche blian má bhíon an cúpla den óg táhá chluisteáil Somála há geartú hana hain faoi leagan nach í dúchasacha a úsáid. Tá sé Harbheith táhachtach darlumm agus muid ag ggéar a ústáú nó anóchan na dhéanana ar a gaiint sa leagan nach í cainte. Gúneoch muid an méid saibhris atá agan hana hain go gúneoch muid é. Nach deise a bhád mar bhálacht a rá mullach de chinfút nó mar bhla ná a tú tí go me I mo chochtúir ná na rudaí nó siirge tá an úsáidenis. Tá go dá caite tá bhád nimar go rátam focail bhád scair argónt eile hálinn réalta ná róla me an Gaeilge a múna na tanga. Ní chréidem go bhfuil dúalgas ar na ná an Gaeilge a bhóna. Is creaaltáirí muid tá gur seirbhíse ar fáil go phobal éisteachta ar le. Anois ní gá búna na Gaeilge chláánna go thomlangin skedul tá áit an dá le hétí ach ní an phríomhfógas a becheart bheith ar an fá réid. Ní misteíomh a bheith éidechasúla agus cuitítheach pan éisteúir a cha dúspáide is seirbhís creaaltóireach na muid agus táid an le freastal ar phobal na tangan. Sin am chuid sa cháde tá me Harbheith buocha ríiste san deis agus be mis sin gimach chun na fescaach be marráis le chuna dé frééis an daine agus gnáirí le cholan eile agus cainte. Gur míle maithe do bhdaí.
gur míle maithagad bhhairdaín agus Cainteoirí leat le do chlár. Inis bóca muide a rá agus dar leis an schedule a fuair mise réanús sé Dónal Ó Braonáin an chéad Cainteoirí. Gur míle maithe áine agus gur maithigh máín as caint an spre go a hórtan sin. Léargus an tríú levéile hirúmsa agus dear me focail nó gófuil sin a dearmí na hána a tí chéile. Seachas bheitrácht Institute Ard idir chuis le. sé Thomas Halmador in Slónan Baruír agus géid Slónan tá feisnéis maidide de ránfortiocht sagóras ardaideach is fud den nilein. agus be ádas de tagartí a Slónan tíre réitis go go híspéis ar de béíon tagart go chósaí taite a dhéanasma. So géid Slónan hoichead 8 míle nó mar sin go phobal feolama atá eng san árneán ardaideachis. Agus is mór iad mrás a dá chóras is na sé chundé go háir chuige hocht fin géad. Tá bunáit in a ranfortíthe ag levéile 8 gon chochreid náisiúnta cáiliachtaí. sé sin levéil fochéime nó bunchéime levéile 6 sin testas levéile 7 diplómaí, levéile 8 fochéim nó bunchéim a ben mór chuide talachir. Ag levéile 9 levéile 10 tá muid caint ag levéil iarchéime na máisteachtaí na dochtarachtaí agus i leidir sin. 9 míle cáiliacht ardaideach is bhruntarinnis bit nach 9 bliana. Arneal Ó agus tá ranfortiochtínta i méadú 9 bliana. Tá mant mór mítsachan a da can lína gailgeirís na figurí se. Ní inter ecmúir le ar an gailge, cuasaí gailge agus cuasaí inantar a hagas tríomh na gailge, tíbiste an rangú caiideannach idirnáisiúnta idechas nó aiscid. Cuim sítar loch na gailge sna dána na déannachtaí idechas agus i bhhairinn eile idir seoireacht gná ólaíocht leis agus ar eile. Agus ní féidir tuis chrín íana ar an ranfortiocht se mar gur fis ar thuairisceán. Agus filmir i gceist na trúhéar na cainte mar stóidem gur bíd na staidirh a hochrín strateis deire. Sin íon ifriocht, céird atárá inis faoin litirthacht agus bochúidirrá gotí an dara Slónan mar a mist a Tomasa. Tá géará ficirumsa le Foclóir aontangach Gaeilge agus credim si go a chóir leiisteach ar an sin láireach. Foclóra Nua Béarla-Gaeilge a testáil frisin glacam de sin ach is prání agus is riochtarí Foclóir aontangach go buinte amaseo fikirum. Mátá fóin an Gaeilge chláánú mar bheán scríbhnéireachta agus iontlachúid, sé sin úhíh scríbhnatanga, litseocht, idirseoireacht agus scríbhnéireacht acadúid ar a tíú levéil agus go náisiúnta testín Foclóir aontangach. Bar buicin a litirachta an tanga scrífa agus láta a bheith de chóirla héin, agus an rólatá aige ar a tíú levéil na idechas agus ilúntach ar fáil le go mach léirthiscin ar chinálachaí, stílíní agus réiminí tifriúla tanga. Waachtar leis go míonna céimiche ilse ar a góras foiimení, agus go bhfuil feasacht wathachab ar a bhardal fónéimach a bhhainans leis tanga sé sin na héanaid chéile sin bhfuil brí idirhealaíocha baintlób, sé sin an difer idir fearr agus féir mar thumpla. Feachtar chuige go míon céimiche an áireacht analís chreitiiciúla dhéana ar an éagsolacht láithe, canontaí, agus go bhfuil tuiscint an wathachab ar chód scrífanna tanga, litriú, córéid, gramadach. Tá go maith níl go donna ach is maith higann fuid ar fad nach marin chuidir chéimi chuile wachléin ag levéile 8 go háirid de beanna ard a cumas sin amach. Agus ná ceapachéin dana gúil mí an gaillegan amir na micléin agus ar na céimithe níl mar a dúirt Martin Ó Cain fadó gan gona gáirscealta sa gcinál idechas atá an fát. Bon agus spár híhrú na litirachta a Foclóir. Tubar tagartha atá sa Foclóir agus Foclóirí aontangach go háirid, i ligus scód le lochtúsáid an cumas teangatach behíhrú agus a haimhrú mar bheán, aclaí agus trálúsach. Foclóirí aontangacha iad lista focalas fra smuc agus fuirisún focalas Gaeilge, ar chnúsaí go ocla canúnacha iad. Nis maithí go manáitiúlacht ach bhíon cosan deire go dhéana agamsa go díad i mo chuid éibre gach lá agus leithití an béal bew. Nis is maithigim se go manan na fáilteachan sin le ré eile sí agus úsáid i tanga. Ní Foclóir aontangach sean chainte táhain, is go bhfuil a hábhachtaína baint le sin, ach stór chiiste ilchinálach focail agus somplaí cóaimsire úsáide. A raibhroch an cumas tangatang ar fad, agus a chuireach faoi ar scinne ar hin chumas scrífa agus deise láta. Bar hafil nó eisimlóir atá sa guncheap sin gan litiracht. Ach chuireach Foclóir aontangach áirnéis chochtach ar fáil gon phobal tagatí chéile agus gúine ar a tríú levéil chun de mantaí inar gleachtas litirachta i líana.
Aistear fad saol a bhíonn sa gceist le sealbhú, siosrú agus saibhrú teanga, ach tána luamhlíonanta agus tús na hiúna liteireachta thar a bheith cinúnach. Tá léargus fíorlochfar halbhúna liteireachta le fáil nobar chéiteach a dionta ag sera an muclaí, maidir a córis bheasúna hit terepa úrlaura ó Orbert go gasúr ar bhí Gaeilge i gcéad teanga. Le gnéanach an gasúr dáthangach agus is dáhangaí i lugiad inis, forbert teanga a ggóir le gasúr éon teangach, ní mór treisiú go suntasach ar an anachar a bhíonn sacam sa minteanga seachas sa mórthanga. Baineann an ceacht ceann ceanna linge ar a tíú level ach baineann éigormreacht mhór le cinál agus caidan an anachar ar fud a chóris. Léiríonn sár haide neasan í chuig, cean dúchláán ó bhainans le forbert na scríbhneoireachta i monscar in í cheatagóir a na Gaeltachta. Fiús na bonscar in is na ceantar is láidre ó Gaeilge ionta b'nua. Tá tuile takeíochta a testáin maidir a léamh agus scríbh na Gaeilge. Léthirí grádaithe in iarúint go chanúntaí éagsúla, cóteálathe liteireachta i déascóch ólach an bhaintear a ranga agus treisiú fós ar asacht liteire an phobal tí chéile. Ba cheart go scantrocht náilis agus na moltaí seo muide ar a tíú level, agus ní mór chuine géarú go beo ar bhaidí na feasachta san obair ardaideachas. Tá somplaí físe agus ceanródaíochta in eiceáimhe ach feola móg. Tá aindá obair dimta ag an gníomhaireacht liteire breacha, tá áisina fónice Harbheith fiúntach for Jacobson, íríonn ar halbhú agus feasach na fónalaachta, choras na bhuaimení go speisialta. Mulam obair cheáin bhí chora agus Jacqueline de Brún ar a glór fónic na Gaeilge tá Fhoclóra Jacobson san áisina de méil firiste, agus tá idir go bhfuil anhha ar a dar level Fhoclóra ag Siúnaí Huoine agus Anthony McLaughlin bailú Europe. Scéar a chastín idir go bhálacha liteireachta gon ullmhín cheannas na hiireachtaí móra i limisteir fleanála teanga san Gaeltacht. Dear mé áidir bhís na grúpa eisceachtú a bháin gon de fió sin Gaeilge oris. Tá acpan tagartha gon scoffar brí ag léama congáil agus lí sin íoch canúntí Gaeilge fió. Agus deara go dhéanana acab ar chláir gníomh i phreiseocht feasacht, stádas agus fuimnú na canúna a measc mhuintir oris hain. Cean bhainte teag Foclór aon teangach leis ar fad. Well, próses cinúnach códaithe a bhíonn sa gceist leis a Foclóireacht. Agus is andú go saoilítar chéirí chéim leis a bleanáil chorpas Foclóireacht ar a dála chéile agus códaní hocrú. Sé sin ránú, códú, feimú agus farsinú. Agus anítar go maian lochail chailúna chóisialta leis na céimirí sin ar fad. Nuair dhéantar códú ar ocul i Foclóir, sacrítar brí nó bríanna an ochail, agus tugtar ahantas cínsa ar norm úsáite nó gon éirim. Agus sin tar a bhíonn ar chódú gar míle buchas na éagsúlacht i cheansú. Agus léiríonn taide le leithidí hiúaní líide agus helíidir í iarraidh, go dagan consteici chun cín gábhásin i measc phobal na Gaeltachta go háirid. Is ná bheith cuifiís le gnáchaint na Gaeltachta mar thora ar phróises códaithe agus caidannaithe festa, sin éon ceachta dá le feolamhain ar fad. Béisiúil dionta ag na sochangailthe Leslie agus James Milroy, rinne oberhór ar bhéarla bhéal firiste, ina lochanna a bhhainins le próises caidannaithe teangacha. Tá an údarás le úhór agus úbheag go mór a gceist le seo. Sé sondúla náhhailart go bíonn scothaice buíocht na liteireachta nó muide atá freistal ar leithidí an teimena seo, a thocraíonn san códú agus an caidanú a dhéanann stíthú ar an éagsúlacht. Agus ní róú i bheith san ádan mar sin agus barthafhail go chur gástein maidir a Foclór aon teangach. Ola ar mar chríise bheáin de bhéití heachtar phróises códaithe nach má cung ná cuil, a ceann a má códú cóid agus chorma gceist leis, agus farsinge an go éagsúlacht. Ceir tal le duine mar sin, agus tuchamuid go feidir sé tríús leanna mar a miste le Tomasa. Seo bhíad aber listam chuid bhíonta hain, mar chuid clianta beag a hain mas mai líb, agus láinchead a go paintóp nó chur lob, riachtanais ábhar ar i gitoig agus riachtanais reachtála ar i tesaig. Bíoch chuile chinál cainte sa Foclór aon teangach, troch chaint, dáchaint, caint túiche agus carach. Bíoch ráin na bhfocail leheadach, agus líg scód leis an éagsúlacht réime, réigiúnach, éagsúlacht sa morfolaíocht agus sa déilbheocht, sinnéad aber sumpla na stóhí an niverolra a bhhainins le headamachil. Tá chuide go anantáir giúte sin tá míad is céad olra ag Foclóireachta sa chéile agus tugtar amach olraí ar bheith difriúla a ganantí difriúla agus ní gách brethúir a bhfocail teach, tí, tiche, tihuí, tífe agus mar sin. Bíoch an códú, cóid agus chom
bunithe flatrachaí tiiscinnacha tuis, agus bíonn muis cuiochta dalta ag scópólacht na sumpla. Ní me cheart go a bhí úsíam sean chainte a bheith sa bhoclór aonteagach, ach ná beoch difil rih dóchas. Tígan muid ar fad ceir tá gceist le hasil, lachan, chuiníní, grabarí, baineh, charógaí, bucíní, macíní, aus agus pocadí dubha. Ach nar a chuirtar luganamchaí áirid a go na mari lehop, siad na honraí is fillite nó is spídúla in Gaeilge na Gaeilge iad. Tá le heit chéanna in chuile cheantar eile freisin. Má ligtar chuide an úsáid teanga se le srá, imó chuide an dúchas agus gan éasacht choultúra, bonsrán na litereachta go deo. Dú sin na pléise geirí amháin a bhhainint leis a gcaint tradiisiúnta úr leabhar na Gaeltachta agus an cinál teanga a bhfuil meas ómos agus gradmó baint leis. Ches mór na ciste maidide na bar hafil agus eisiam leide. Táin sé fé chraicin an chódaithe a bhach le duine sa bhoclóir aonteangach. Ó hús na hafilchanna ghlacú leis mí a caint na Gaeltachta an scó. Ach céan chaint. Deir a chaidíní bhuirachú, Nelford, Banachtéilethe, ní hinna déireach me hena bháchair. A glár le an cainte a réidir na Gaeltachta. Agus bevinnig le Joe Steve, Banachtéile siúd, a bheith tracht an low-fat language. Chula muid ar fad nach charan an teagailge cheart mar ó dhé agus an Gaeilge nó. Ach náidir chuile hanga an tarú, sin an téanú atá cínte. Agus ní próses neódrach atá an, mar bíon túirim ag chulaganna i híomh, agus is mar sin. Níl gara héana gúil arthú bhún ar ónalacht agus murfalacht Gaeilge na Gaeltachta le gháscóir bliana Anois. Mar atá léirithe ag Brian Ó Curnain a gás Gaeilge Chonamara agus sanna próses cheanan ceanna ar bun ar fud na Gaeltachta. Siad an gúid se ríhabhachta go leanfaí gan obair ar na cóid fuime agus ar an monachar fáiríochta I bhíne sin na nachrithe se. Is ceart leanacht gon eisiam lár Gaeltachta. Siad an gúil céal leis se legan amach rathe, trí mhór chanúint, ach bhfuilthain go scrúdó fi san tacair theoranta go chrí chanúint ar le. Oras I gundai fió cúlé I gundai chorca agus a rain nó seanna phobal a gás Foclóireachta. I gás Gaeilge fió mar thumpla, ní ólach a réan is sumpla fuime breise I bheitháin a gás riint fochla mór thuntais a bhhaine leis a ganún sin go háirit. Agus tá me cuimhnú ar an legan atacab héin ar runnach nó macréal, murlas nó murlas stóidim. Agus in sin nach éadachtar amach focla ar nos léine, gíomhre agus mó agus barí ar a gahirirlach be sí héana an anilrá an Gaeilge rá fió a bhaid níos na mise. Dar rán ó fé onsálacha ionadacha a gás na gantar sin, aber in míle focail is cuitianta an ngachéin cheantar faoi seach bhfuil éagsúlacht don mórchanúnta gist leis chuir gás, bhór a gní feasachta agus dearbhú féinúlaachta bhecha gist agus hacó féad a hobaid in limistead pleanad i teanga. Inis sé tám leis an obair sin íana agus is á sin íana mar chuide go ochlár aonteangach, ná bheoh maile beharing. San am ceanna is ceart goin áirdeúirt ar haid de spéisiú ar cheisteannaí éagsúlaachta teanga atá deanta le déim leonús nó mar sin. Tá leabhar bór héigear a scríofa ag nóla marachú faoin meón I le éagsúlacht teanga san Gaeilge. Is siú implachtaí idechasúla chuide an taidise a chur sa meá, mar atá deanta ag nóil héin agus ag cólín flin. Tugann siad sanna faoi dearg bhfuil áú súntasach ar I legan amach meas feolamarí teanga I le an Gaeilge na Gaeltachta. Ní hé míon nás breach gach feolamóra sealbhú dhéana ar Gaeilge na Gaeltachta is cosú. Agus is ceart a bheith ardach ar a bobal úsáid teanga sí chéide, a gcuid mianta, agus riachtanais agus a ggóhéag úsáide. Agus tugann Bernie O'Rourke agus John Walsh andeargus go deohar an ábhair sa bhaid chun is dearnaí bhóg faoi nuachchainteoirí Gaeilge atá fáilte Rutledge, New Speakers of Irish in a Global Context. Áit bheith a fós ar son bunús códaithe atá cóid, chothrom, agus farsinge an sa bhoclóir aonteangach gon éagsúlacht le cúnaide. Dain fi áireamh crín ar lína maclainn a bhí Gaeilge na Gaeilge ar bhealcha be in Institútí Ardaideachais ar fud an Ileinn, bór a gar. Áireamh a chuimseoch micléin lánaimseirech, páirtaimseirech, micléin a bhí Gaeilge chósa testis, diplóma, bun chéime nó íorchéime. Micléin íonach modúl fánach an únsanáil, chomáir a san chósaí umlána tí bhean na Gaeilge. Bailíonn an túdar as am ardaideachais, an rianaideachais agus riana Gaeltachta statisticí áirid, ar chósaí áirid, a chuidir teag túntasach le hobar na focte bheith an gan na Pobal úsáid is targiúla gá bhfuil inniuhan. Déanam héana amach go bheitach sús le 50,000 duine a bheith Gaeilge na Gaeilge sa ggóras ardaideachais ag le bhéile cínt. Sin isteach amach le 7,000 gan ar an ardaideachais tí chéile. No, bhfuil faoi thuirim atá sa méid sin, ach tá sé bunaí ar lína Institútí lína gúrsaí, lína fórne agus i leith.
agus meú ar a bhiú gan oras multi íana faoi déanaid Gaeilge mar sin san ardal idichas. Wa mé sin go fáil. In áhar an áú mór ar chacha de cuasaí a tríú lefuil in altar a bandé stoi gan chuide smó, ba hard an lína 4 eúnach go nachchlóréintangach agus san am ceanna molm stoim an chinine legan clóte go Foclóra Nua Béarla-Gaeilge a chur gló. An an stádas agus gradam leis legan fáiltí gúnaí agus plein frisin leis Foclóréintangach. Hain an forlína tanga agus na tablaí gramadí sa Foclóra Nua haar cínam. Siadam gona multi harbh géarchúiseach agus green, agus tá iarraidh go baint testa bar a tíú le bhfuil hena héin, agus go bhéid faointe údaráise tá an gon chodú tanga, safla is thar gúna liga. Má war an údarás leis Foclóra Nua, leis na síhaní tanglan.í agus Foclór.í, is mar chora winnín an lochtúsáide agus an obair feasachta tá dinta ag lehéidí Cahal Canberra agus cormac préamach a gahanna mianta tre se lehop. Ní frost heachtar heneolas, sismuid agus Fhoclóireacht, gon grástíí an tilís agus an tuailce se lua, ach sin an éachta tá dinta go bhras réimsí se. Tá achfuin náisiúnta ein sár chaitán idirnáisiúnta. Fearracht an lúchasaí is fearr, feiceann nar bhór dagan ó dhéana ar an aisce agus sport Olympacha dhéana go Fhoclóireachta dearmí inisteachta. Bé nó a chunrú rialta a testáil lenachtacha sleaucha ar na sárachúní se tar fóring inis, líne agus ar gló. Rinneú geolaíocht antibasach ar an achúní bhí ar fáil go dtí sé dearmí muoinithe, agus tá obair chéachtainta ag páric an míodáin, bailúir agus Joseph ó Monachú agus Joel Lowry ar na ceisteanna sin, a caafar sa lochar go aimseir amach roinne chinú, agus sin a ggóhéachs na néile bheile a bhíon sa boras. Ar an ábhar sin is tóhí is ceart an cheannareacht a heas an fód go Fhoclóireachta lu ige tráise na Cainteoirí agus na báirt a bhreithe iní ceis na Foclóireachta na príomhhaiminí, cuimhní mar Joe McDonough benach tíle stéiles, Ferdy McAnally agus Sean O'Queen badas banachtar Perth. Winning gan dá réaltas agus gan air a Gaeltacht a Catherine Martin, féchaint chuige tuile cosanta fós a thuirt gan achún náisiúnta seo ar hábheile chunracha in iireachta séireann. Le goach Foclóra Aontaingeach agus Foclóra Nua Gaeilge Béarla-Gaeilge sin faoi Westláán. Ní mór inisteocht leanúnach agus buan agur buan a bheith aras. Léirí na Foclóra Nua go bhfuil iniúlacht damda angs réimse, go bhfuil scileannaí banistí tionscadal ar aus tíl ar fáil, agus bhhahanna ar is streitéis fiche bliana, treisiúreachtaíochta agus san sa láthar muoinithe a chinú bhí chur na Foclóireachta sa gánaisnis. Bu an táhacht údarras reachtú le bheith in obairste agus mudum go rifií gasú sunrach reachtaíochta, níon fhí foráilán go ábhrainithe ar Foclóra Nua Béarla-Gaeilge ó am go ham, go réir mar is cuiile se boras, ach uair bháin gach 7 mbliana ar a leith, agus iad a eiliasú agus a ailsú ar fibhí mós cuiile se boras, i ní gach ábhrainithe gon tóirte. Nis má aon chuide go dhéanamh sin tá údar leis. Runiú leasú sunrach sa mbliana hábhla sa tíide ar an nachtam chomisisiún hichianíireachtais, nig gur hí ceist an chaide an ifigiú go híomh cínt. Creid an go meid sé chuí agus tarafach stádas gan bhéanana ceanna a bheith go bhuras so híh na Foclóireachta de. Ní ceannach ar a gaint, siadam go dhéanamh Foclóra Aontaingeach an leas go dógan siú le bheith, agus gon phobal tanga tí chéide. Tá struchtúr seachad ar fáil, a scíleang sa réimse, lecim muidiring. Bhí le buchas sa Dónal Cainteoirí simúlón merte tá críochnaí hin sin in ismáirín agus Dónal agus tastin we me bhealúí gur cheartdíh ceisteanna a chuiristeach ar an ggóras Q&A. Inis a chormach tá agam ghfuil coppla ceist takeísteach anna héin nó ar a leid teachtarachtaí go ceanáléigean. An dastin wete iad sin a phléanis nó an dastin wete de ágáil go dtíon deire. Well, go bhfad bhí na cín sin go dtíon deire aine má tá sé sin ceacair le hain. Tá cinnti bog mu de raim mar sin agus ír choleachí eile lumanis mar ní éine is agus í a caint faoi Pobal na Gaeltachta agus an idirchas Gaeltachta agus ar nói a chuirid lena lán eile agin ráthata ar bháide mar go bhíonn si lé freisin leis an idir seoireacht chláite. Gur maith dáine ach díreach léú ceartú ní bhíon éon phléam leis an idir seoireacht chláite. Ní éon scileam a gcúrsaí idir seoireachta. Ba ar ó dearab sin am jabsa. Bhí anchaint réitiam ach réad nar bhí me mo chola ghaid Dónall Ó Braonáin mo chuid nótaí
agus ní hamháin sin nach dúirte bhhad níos fearra ná bhí rún amsará. So féta mis sin se gal bhile agus éiste géiríis le Dónal. An chéadú de dírin chológus tá Foclóireachta mó tá si astáta. Agus sinna fágúil sé intach an iscúil an technoliaachtain is go féidir chur lé. Ach mar fuair muid amach nó lochta bhair dearag amach nó an bhair ó dheirigh más málik. Bhí tháinig árad in nora, tháinig cibreatamach agus tháinig an COVID. Agus ceap go leor daoine nach meach teanga bheith chuaireach mar muide bhí fós sa plé le mún agus brodan. Nach meach sin an déile leis. Agus go leor thug me faoi deara go leor daoine a ghlacha leis nó ní bheach sin an déile leis. So mar sin breanna muid ce a Locht na Béarla. Now nuchan tú gur galar idirnáisiún a bhín seo. Agus go méidir gur an míle teanga ggéar bheith ar a leith a ggéar bheith déile leis an Fhoclóireacht nó. Go topain ceap muide mar ran ced a bhín Béarla leis. Agus thos a chuilhaine breanahfuil rud a Béarla, agus sin ná Locht na smótamsa ar Fhoclóra Béarla-Gaeilge. Eiste go leor is dóilm gur módachar i dhéanans Foclóra Béarla-Gaeilge. Go winter na Gaeltachta ná BBC nó hibi Twitter nó Péad. Mar cholóin néirin agus a hosín gasúir a rangan íán nó beidir nach míon rangan íán cé ranga dó beid. Thanks a million Wadi. Nuair a hosín siad a ranga dó i díú Fhoclóra Béarla-Gaeilge tá teachtarach 4 láidir in sin. Má heastain bhaid anam háú go go dtín Béarla. Má heastain bhaid scéalaín seach go go dtín Béarla. So sílim se go bhéh chéadú go cheartta dhéanana ná Foclóra Béarla-Gaeilge i dhíbert amachchas chola bhunscail sa tír. Agus sin ampá gur a mis díú inneomh ar an gainte thug Dónall Ó Braonáin. sé sin gur Foclóra Gaeilge cheart bheith chola bhunscail Gaeltachta. Mar chológus a phraenáil an tú gasúd le bheith a gúnaí i breanú a Béarla. Tá sé áféiseach. Ní dhéanach Cainteoirí Béarla go dó, mar a dicadís Focal Béarla. Na recinn siad a chial nó dearmid atá le narrative inis. Ní róidís go dtí Foclór Frankíise le fáil amach cén chial tá leis an narrative nó seo bhfuil choilmhaine cainte. Róidís go dtí Foclóra Béarla. So tá muide tréáil Cainteoirí dúchas Gaeilge agus Gaeilgeirí maithe le gháil i dtíanana a go taide sa teanga eile. Tá sé 4 bhíon áúra ní sé ceolaí mé. Ach tá me sách sean go bhfuil rintiscintí fáitam ar a ghlaigean. Agus is stoilm gur in sin i tá an aibetá Cainteoirí dúchas le bheith a gur héin iniúil a Béarla. Na dégóirí sin agus na daine sin na fichití bhfuil aine mar bhfuil scan na Gaeilge go. A hosín sa míú rudaí áirid chum trí Béarla. Ní man an ar an Gaeilge. Stoilm go dosín se chológus híntar Foclóra Béarla-Gaeilge go i gimonsca. Seanscoil me mícheart ar fad basic Dónall Ó Braonáin sin mar tá saolas intraig sin. Ní lamsach rud a chunig me héin. So sin an chéadú de dírin. Gur dóilm go béon chéadtáíocht eile na Foclóra ceart Béarla-Gaeilge. An dar fágan níar me sin, nuair a bhín móid dearagam, is smáilamsa ní bhah se gohfuinál sa canún troineile a heice ná a cheartú. Agus ní cheart go meach. Ach, cá ngó me le fáil amach, ceart é sin, mar bhfuil se litrí ar bhealacha aní. Téim go dtíine le Dónall leis na leagannach í mallarta cháil. Agus na nuair eicim go bhfuil céireach sin a ráfocail atá an láidir hísan sin nó go bhfuil an taltach a ráfocail atá láin ceart. Ní é hén chúnagam an Foclóra Béarla-Gaeilge seine. So mar sin tá Foclóra Gaeilge an tábhacht. Má heastain bhain altach fáil amach ce a fata, agus má tá Foclóra Gaeilge an jo seach go breat an PNM atá ag a héanaar. So sílim gur go bhfuil andachar. Agus ní mission is seach a cuiinú mo fóca beg chéine bhfuil Cainteoirí dúchas na Cainteoirí dúchas tar an ar nóid bheith chu céanna fíor fin na Cainteoirí dúchas éáid sa tír nó na Cainteoirí lífa. Sé sin
gúil muide dainú meáin an eisteúcha. Nuair tá na gasú sin, chúg bliana, 6 bliana gúis. Agus ní ágann se go dóia, ní leart a chéisteach leis an nuaíocht. Agus beitúrá, nasca te rá, se daine sé méle. Tá meáin an eisteúchan tá sé dain níos na créatúir ó bhí siad 6 bliana, 7 bliana gúis. Agus sílim gine na Foclóra Gaeilge a sin leis. An darú de thug me fao deara, ná nuair a tháinig an COVID, bhí cárda mór mílteach Foclór agus téirmaid nach rá leag an Gaeilge. Agus bhí sé go donna sin go méigean ron héin I tuairis síos agus Foclóir beag an chorán víris a chu fáil. Agus as sin tháinig ceann SDCU in na dhéal chu sin. Agus go bunúsach bhí muid géara Foclóir fáil, so bhí má bhí mis búsáid brúisc bhuiim nó ráirta, go rasag daoine cad a bhí geistam, mar gur an Foclóir gur a Foclóir beagán. Agus ba cheart go meach téirma in ná cúineáil suas, ní réanaar an aine le a Foclóireacht. In nuchtán nach bhfuil gobarig a trúr go lá aimsere, agus ní mis den necam. So, an pointe ná go gathar defiríanna agus na téirmi seach ar amach, sulla go cacamas go ocail le Cainteoirí nach bhfuil an gáile semach. So, sinna fágan mar níor hála sé sin na blianana, bhí sé má. Now, is cuineach lem duine cinnte blucharns rá, a chuir sib ceisteir gaiiste téirmeachta buin na téirmi se. Fúnar mar rá, but ce fágamach muide gur ceisteir gaiiste téirmeachta, nach chuid sé daoine géisteach leis na focla se chuile lá. Agus bhfuil ámhaine fánach go méid cruniú ceisteán in aimse seo an chorán víris le gohuiimiid na téirmi se agus go bhuifaríon. An rud a bhí muide dhéanana ná gur téirmi ar fáil agus dheall chuideach go bás, mar ní úsáid a daoine. Agus túr me sampla ó sin. Cefid den agaise dearmid a dúirt tá mo hábléad in ompar a thuas daire le seachtain. Bigin tú, ní léanana a gúsáid tábléad ar an iPad níos mó. Ach, féchan seo gan na mara, gúil an focail pláirín teach chuin cín go nádúra ag daoine na bhreanna Fhoclóireacht. Tá muid ar fada túir pláirín ar tásig chulaghine ce tá muid rá. So, má úsáidtear an teanga, teag an Foclóir chuin cín go nádúr, agus dheall chuideach bás. Sib se a cuineach lí 2030, agus cormach tus den necam. Bhí chulaghine deanaimdí cebciúach muid ar selfie. Digan tú agus bhí féin fici agus féin agus I réir leis ar deire. Ach, in nora is Delphi agus Delphi an dá ocail a bhí testáid. Agus níach me gur leúna dé na a bheits daoine scuilteachchas go túún bhí ríis le siú Cainteoirí le picú a thug galób. Ach, agus ní heastó Foclóra Gaeilge. So ní léáach go féad le cuineáil suas lei sin. I mé infodemic a testal bhain chéad blian eile nó mé deireadh le fáistéim, níl sam. Digan tú. Agus an corona coaster seo mé muid a caintear nó mé san cad a héin an chéad blian eile. So tá focla mar sin ná. Ach sílim gur cheart go meach an caiiste téirmeachta, chóiscipaí, agus tuigim go mííon rudaí effigiúla. Ach sé rudtá le deanna ná chun muidir list ar fáils, bhí cad ag daoine úsáid na bhágáil, so béisteinnig déire na bliana. Ach bhrá muid an aspa. Gus bhí muid sór crosta, bhí muid rá, ce fágal muid a dhéanana seo, tá sainolaí mór mílt go man sin. Deanna dí se, deanna dí scipaí. Mar leúna de bhí muid cheapan tám sin, mar chur tartí an go plomís nach testot na téirmaí ríishain, bhí go chéad chóbad eile. So, mar sin rud bháin, so Foclóra Gaeilge. Sílim se bhfuil se sin fíor hábhacht. Ach go goil ar eis go dtí an Foclóra Béarla seo, bhfuil Béarla-Gaeilge seo, tá mis se goil chosc an éon bhunscail Gaeltachta. Mariaal ar ghearc an eistúchain. Ach rud bhád níos contúirtí ná sin. Caithín se aspa muíine sa teanga atá sa máile. Bhí mis mónam le clí ar fe blianta agus bhí teanga bhí focla go leor sa gamplar nach ra amsa mar gur béarla effigiú le dóla mis ar scail. Ach ní smaoineáin go deo rá le gasúr. Ní le focail sin ceart. Tá me smaoinú ar
chuirgas san ramadach dearann siad an alra, use. So tá sé an siimplí hín ó go, bhfuil má hín tú scríb sa strúdú Béarla. Na fágan sin amach marall beidig beid duine cinnta cheartú nach bhfuil Béarla sin acu agus tá leagan effigiúla. Ach ní bhachtú marrála na bhí ará sin. Mar sin dúirt mámas déad is má móscail bhaine. Mar sin tá sé lám chu ceart na ganúnt agus atá U plural nach an bhfuil U Oxford díarmat. Agus dhí má tá tú gan elegant tír. So rud céanna leis an Gaeilge. Gasúir na Gaeltachta itá feiceáil an focail práta ina leabhar ag chúg bhliain na gcuis. Nó nach bheice íochail go deona leabhar, céanar chóla sé íolach I riamh na híal. Tá teachtareacht eisteach á thuirtó, sé sin tá mám agus déide aineolach Gaeilge cheart. Agus tá a gasúir bheaga, tá na múnteoirí gúna ceart. So, sa máile itá Pobal an aineolais, sa scail itá dí an na wacail ceart. Agus goir I díaring, chuide gan na múnteoirí bochta sin, tá siad bailá dhéarab, tá siad óg. Agus tá siad hain, Dónal hééis bhín óin cén fá, ach tá siad hain cho aineolach I gceart agus tá mise marall nach nintar éon chóram. Go chaúintí ná fiú go Gaeilge is na choláistí eilúna. Tá siad lán le brí agus le fuineh agus tá siad ionintach leis na gasúir. Ach ní mar agus aineolaíad chaúint ná leagannach. So sílim bhfuil se antáhachtach. Nach scriosá an scail sin idir an baile. Agus cuioine na héins na gasúir go scail, mámas déide sin iad dí a bhór na deireadh. Mar go siad go desló, agus ug siad éireá. Agus an sin teinte agus scailagus go tapúin an múna scóp. Tá duine cinint eile tá níos cúchtaí tárála sáínis sin I Gaeilge an fortan sinnéad se dín Gaeilge cheart. Agus na créitúir, mar a hiice, ní bhín ceachtarach go ba géire. So sin fá go dastíon Foclóir, Gaeilge I thuúras aitheantas. Agus sin fá go bé níl Dónal an caras fearr tamsa. Sin Foclóirí a bhíns oscailte amar a scáile an táir fad mar go mí me gcónaí seiceáil na malartaí. Agus ní héon bhas lei sin fáric nar chormach nar an drambí gobar I Foclóir eile. Ach just ní reaghríonn sé na feiban ní bhíns le réit chamsa mar chainteoir dóchais. Agus an rud is measa tá tarlú tá daoine gúsáid an Foclóir Béarla-Gaeilge bhfuil a bhí úsáid is dói. Mar bhí Dónal a caintear an ggódú agus an réim. Breanaíon daoine agus ní chola sé Cainteoirí bhfuil réimtanga, so an leagan bach ceart chuas ddíche an éireachta sé sa Foclóir. Tá sé inis géinseacht faoi chlufa pelle, agus ní bainte beidir darans ní hiig an éanana go dtí go neistín sé ar eis go dtín Béarla. So sílim se go bhfuil andach orá dhéanana go Cainteoirí dúchais ag an róchaideanú seo agus an easpa tuiscinne an gaidean. Agus cén ról atá an sa bheige. Agus ní féidir le Foclóir Béarla-Gaeilge an aib sin réiteach mar bescristar chuide gan na leagannach I canónacha, mar nach bhain siad aitheantas níle bheistethe san teach mór an údráis. Agus mar sin tá deireadh. Agus mar sin tá tú cruthú deilt idir teanga an bhaile, teanga na scoile, agus tá sé go a Harlíns mar bhíon tú idir gástóil. Bascan tú, titan tú síos. Bhfuil sé seo táhachtach, tá sé bhhad níos táhachtta inis nar bhí mise go scail. Mar tá an choras léthóireachta sa scail bunathe ar fónic. Dá bhrí sin tá an múnteoir gobar ar Foras fónic, tá na gasúir feolalam léthóireachta bunathe ar sin, agus má tá na fónic bunathe ar chaúint achtrannach nó ar chaúint nar labhréan in riamh níos meas a fós a caideánach. Tá dochar a dhéanana gan fáiste. Agus tá neart gasúir 8 mbliana go sé róla samsa. Tá ná Harry Potter a léomh méla, agus nach méarach a leabhar Gaeilge gá haine bhuí mar go bhfuil an coifís seo cothaithe. Tá sé tád ina cinnt eile bheith a léomh. Tá ná I chanónú agus iad a galerái. Ná tá sam gúil múnteoirí áirid tá iontach.
leis an mair deireadh go déanna canónú. Ach tá tú bra bhúnteir bhfuil sciil sneice. nó múnteir tá sásta iarraidh hisismóir cinnta bhfuil sciil sin ag an bhheice an jabba dhéanana. Agus siad na fónic sílimse. Agus ní me lochtú múnteirín seo, Tá sé tréáilte lei seo dhéanana. Ach tá feiba. Tá na pean Anois méle i blentir áirid, agus tá chufiís céan acu sin leis bhacail scrífa, ach ní hinna ar an óine. Tá láchanúint á cruthú nach bhfuil ag géan duine. Agus tá sí bunaí ar bheith ólas nó ar ainolas níos meas fós. sé an dia mór ag loch Foclóra ná an tíanachas seo. Bhfuil sé an gceanam nuocht seo, álas bhfuil gceanam nuocht éige na baint le teanga. Agus cholóin éireann agus chuirtear Foclóir ar fáil, go tobain tá íon glanna á dhéanana ar leagan na chuáirid. Agus tá sam go gnéanaan Foclóirí iarracht é sin na hachant. Ach brehan sé cétá úsáid, so sin se fáil me cétá céhéad na Foclóirí nó céhé an corpus as bhfuil sé tarint. Mar atá sein, tá leith á scríomh an Gaeilge, go bhfuil an corpus scrífa a bhhad níos tánaí ná an corpus lára gá lúmart, gá leidmuid. So mar sin caithar a bheith cuaramach fao sin, sílim se, agus is dólam gúil. Now, an bua íntachaile a go bhachtóir go Beidh, agus tá mis Cainteoirí go néidechail stearmaid. Ná, fólam í tú skillna íntacha teanga. Anois bheith fólam skillna teanga an Béarla, bheith tú fólam skillna teanga na Gaeilge. Tá tú i fólam Foclónú, tá tú chuir leid a ochlóid, tá tú fólam leagan a chuí, tá tú dreanú ar go an aibríon an teanga, agus tá tú fáil tuiscint ar an aclaocht itá an Gaeilge. Agus sílim gur duine an aib itá go leor daon óga. Agus seo daon óga bhfuil stonna Gaeilge agus bhí sé rálam, ach ní féidir a rá ceart an Gaeilge. Agus an chúis ná aspa cleachta. Agus cáhfuil tú cleachta a bheith léamh na Gaeilge. Agus cá méid tú léamh na Gaeilge, Foclór Gaeilge Gaeilge. So, sílim go bhfuil scris na héagsúlachta, well, bhíon muid gcónaí Cainteoirí éagsúlach seo tá scris. Ach tá scris na héagsúla sa teanga tá sí á bochtú. Agus, bhfuil sé, rud nach chuil mór an blas ná dáthir, ní bhíon anónar tá ólam sílim. Agus, an rud deire i dhéanach an Foclóir seo, bíte go bhuiich sé réile chuide go neamhréis téirmaíochta. Bhfuil tá dramóga a gúsáid litreir. Just breanín siad ar mar chuid gan síl. So, cholle lá scríbann siad steach feimimenocht na seirbhíse sláinte. Agus cholle lá tag an stróc mór dearach hís faoi feimimenocht. Scrífa siad an feimimenas na stormant agus beo sé tic mór breat a cholle hórt cear. So, feimimenocht, feimimenas, í thugtar éanahantas go feimimenocht, ach tá sé tá muid a caint ar cholle lá. Agus ríist na seirbhíse sláinte i deireadh Béarla Health Service, bíad na seirbhísí tá gceist, chuid smó gan na daoine chluisim se caint bíse a caint ar feimimenocht na seirbhísí sláinte. Ach na heisteitheoirí bhín sa scríomh, tá sé mícheart na seirbhíse sláinte an taine ar an eagraíoch. Bhí túráil a tain ach meistú cé chuma, cé fáil gur méigeanó. So, le Foclóid ar leid sílim go geartoch sé. I mean, tá mis soch se go cuiinechlum ar hosalachú dras na Gaeltach de caintear tógra. Agus chu siad bhealaí go hína fadair. Inis tá sína fadair i cholamhan stíma agur hos radio na Gaeltach agus orlaurí an údras dor tógreir. Sin tean tú go dtíon Foclóir agus ní léon fadair, ní tra meis caiha sána go fada, ach cuiinechlum na hosa sé, mé heap go bíad na holtaí bit ar na ógra. Agus an cean eile ná tionscadal agus tionscnamh. Ting tú? Now, ó híh cuasaí éideachta seo. Tá focail sin úsáid ag na gasúr. Chuile lá sa scail. Tá sé go deanna nó tionscadal ar chuilethóir. Agus tá sé cinnte ar an fós tar éis cearacha bliain a thocrú ceacha focail atá gceist. Agus an sin, fair play gan NCCA, thocrú siad gur sonraíocht atá inis ar chósa Gaeilge. Well,
Búghaíb breanú sa bhoclóir ar a gcéal taine le sunriacht. Ní dearada. Agus go tobain tá sunriacht in sin mar chósa áirteas. Ní cad an cuas úsáid, ní cad an syllabus úsáid, sunriacht. So, tá an faointeáil sin. Is cosúil go mín go déan foclóirí I bheidir alrút agus sin snam ar fára míanán. Go dain siad san a gobir a go dúrachtach an rudatá a gaint agus an rudatá ceart agus acadúil agus chohors go siad. Sinna legus leachsáil agus ebann siad. Gus in sin tag an drama Cainteoirí agus socrín siad. A bhfuil ní bhac mar leis an cuioine mutéin ar a bhacail seo mariaal sinna bhí sé seáin, bhín spec seáin méarla so sinna has a bheith Gaeilge. Ráiletaí. Ach stopci má fear, chuircí ceiste ar míanná cad a hiúr se beir gúrsa nó. So sinna an aibhór, ní me ggéar gáil á phléin seo mar tá sé tí géisteach leis ach an aibhór ar nó I le léamh Gaeilge dachfuil na téixte ar. Agus mar ostí go rúm, bu mó bhíam gan chéad chlón eile, go gurí téix leir á bhailsiú. Ag drama cín nachfuil stis a státthóras. Anas go de coch na téix leir ar meach den nám. Beidir nach me dís lecha ceart ó híh caiddán agus sébhú ach ar a laid bheitdís an Gaeilge hi ceochmot. Agus go tí sem apra scipaí, agus bheitdís chum le dáta. Agus tí a chumach ar lína agus an sinúil dároch GDP nó cuasí stairm nó nuair a buch reftan teoran, tí sin áiscisteach sa rud. So sin bhfuil gant an téix leir onas gur téix leir Gaeilge a bheith chanúsa. Cean gan nuair a bhí me síana nuair a bhí me seafóideach. Bhí na cartú pápar scrúdaithe agus ní me go le ligan é an rún ach tá sam go díirech ce bhéh dalta atá déanana pápéir ní me caint ar Gaeilge is sa gás seo. Pápéir in ábhar áirid sa tír in Gaeilge gon artist. Na scoileanna Gaeltachta is tá sé beg a chuáin na scoil I dheoltaí. So Slána bhína snabhfuil ar á bréici farm. Níl ach is tá sé go maithad tá sí mí. Tá me bid anhhairt. Tá go gur míle maithad do bhre ach tá an tam a ritheart agus tá sé go maithagan béidir brisú be go thógáil inis ar feid nóméid. A dastín muite coppla focail eile ráháid sal a gcrích muid mar se. Éon rud beáil ar áitamsa mar dúirt na dúirt Dónall chola hórtcho. Well, bhí dáin le rá a taon in expression óra. Tá go mar sin brisú bugam té mar sin agus brisú béidir nóméid os rud ag bhfuil muid beagán gan arám. Agus a hamas bétas an fóbrach ar sús fi sin, inis fecem go bhfuil le lán ceistena teachta seach in san choras Q&A, agus go dibban go bhfuil os ceann céad páirteach in san symposium agus is deas sinna eáil. Ach tóg brisú chulagan ar feid nóméid agus an sin bé muid ar eislih. Ní bhar chaibh sa bhí sé lig máil sa Pobal.
Fáilte over as a cháde, Tásúla agam gro deis í blogam téin ó de cinteile te I bheith hagam an sin. Inis tá sé gceiste an leannacht a ra leis an chudéile an Siompóisiam agus gan buchas leis an trúr a ráir go dtí seo marí ní ghaire Dónal Ó Braonáin agus marí ní dhéine. Agus bhhailm a bhehrú híbar ís gur féidir libh ceisteanna nó teachtarachtaí chur isteach an ggóras Q&A chugaing. Agus fecim go bhfuil sé sin atarlú agus pléimiid le siúd nuair a bhés an painéal á phlé ag I deireadh. Inis tá sé gceiste an bog a ra le soracha níhainchain agus í a cainting faoi tógáil clanne le Gaeilge ach gan ebras déach sí gá hata a chahab mar gur iriseoir le TG4 freisin agus bhhaile min soracha go dosócha mar sé do haide. Soracha tá tú ní féidirling hiú chlás bandít an mute. Níl me hanne hiagháil grósmacht gom sin Tá den chat an réilm le teachtar fersanta gró an microfón last agus hí me sin nachróise lasta a has cuma. Ich dal síos bhil an buhas a thuirtaíh agus sulle an abram a gaiitir me an méid seo ní me sé ggóil cóhfuil ódras agumsa ar rudabí nachhfuil dunne béle ní is siomí céad a míle tuismathir sa tír agus níon me sé ggóil saneolalas agumsa nachhfuil dunne béle ach is nachhfuil an sin bí a tógáil a go pleistí a gcrích nó agus a tógu a tógu a héin le Gaeilge is daithe agus hiú arm sa Lord in sa chóhéics sin is daithe. Mar chóra is a mé ferstir a go me se le Béarla tógu me herrigs mó heir agus cén ar lóirse éidir is facail Béarla le chéile ó casú a chéiliad. Bhóg siad go tíir chonail ar bhí me se gain ó trí blian a dhéis agus cé gur caintear dúthais me agus sa bhéad ar lóú le marío a Gaeilge sa bhile. Bei mar a chéad dunne adwa has nachhfuil sí agam gohilas go homlan agus adwa an héine sin sa bhéid go mí me gcónaí geirí cóir le stór facail agus go dtigim na haspaí chuid Gaeilge. Agus staithe gur léirú tan sin ar dóhfuil muid cléchlaí agus mónlaí ag Dónall Ó Braonáin agus ag Dónall Ó agus má hím fallahead ggóil muid an ar scláiche ag an ochlar Béarla go gaith muid ahanród go mí muid sír eistú se has ar eile héin go démara de sin go deas. Tá chuireach go mar hangathe ile rinn me Frankis agus Germania sé scáil agus an sin rinn me céman san Nidaris agus Frankis agus tá tréimh sí caite go man na tíiri sin didim sin sa chóhéic ó me Cainteoirí ar an go dtigim go mín tú sír eistú mín tú géirí rudí ar bhealach an éidir féidir. Fós má Cainteoirí dúchas Béarla ach bhfuil Gaeilge waithigéis Gaeilge lífa ag fiúin. Sílim na hanan an teagháil agumsa agus dí ahananne den ácail lífa go dtite a gceist le lífach mín chuid caiide an héana buinte maithagad agus deirú daoine éidir go bhfuil si lífa teangaí seo agus ní sin Beidh an abrahansa na sílim bhla duine sin lífa ar an éhar nachhfuil se abaltha héana chuir an nóil go hilas go homlan ar thuine san sa teangaí sin. Seo ligin sa chóhéics ar a dúlhanna bhaine atá gceist le teileatha thógáil le Gaeilge. Cadé tá gceist le páiste thógáil le teangaí ar bí. Má chaise chéalata leis a chinú go le páiste abaltha héana chuir an nóil go homlan in sa teangaí sin an hanaí gúis. A chuid smaointe chuid móthaine le chuir an nóil. Ní hon sin sa raig mín tú a caint fan teangaí sa bhile a haháilart. Sa tas agan ní bhí muid a lé na Gaeilge agus bín tú a caint in sa teangaí ní bhíon tú caint fadútaithe a lóran tú agus lóran tú gcónaí. Ní tú cinnte bhfuil a Foclóir ag bhaiste le chuir síos ar ahanród ganáil an hanga héin ganáil a muín teangaí eile. Mar hampla édaíon bhaiste na bréagaine le
in circuléige sa hisna nó sa tamra slí na gléisrí nó na thuirlaisí nó na hacrílig na an paracan sa techt na prisna sa hisna go rabal chuir síos arú. An focal is catanta ag páiste na rod. Tá am chonaí gonmhaire agus ceir a chiolín sé seom, ceir a chiolín sé siúd, ceir nó sin is torm a rud sin. Agus sin go léirín sé an aspa stór focal atá ag páistí na Gaeltacht aniu. Bhín me a geirí dearm lá, níl muid geirí cas le Trump an seo gohfuil stór Harbh toranta focal adíochtaí animácla ige le chuir síos ar rudí atá tarlú agus ar wathain, gohfuil ahanród deas, gohfuil ahanród iontach, gohfuil ahanród éhain, chur éhain, gleote, dóúil. Na focal seo le léir de chuir síos níl si ag na páistí, mar sin bhí me geirí gcónaí chuir leis an stór focal atá acu. nó Mur bhfuil páiste abaltaíon chur an núl agus a chud mthain chur an núl an hang is sa chéad tangaí ní bheith abalta chur an núl an sa dara tangaí. Bhíon an focal rud seo gcónaíon, chuditá geis le rud chuir síos dúir le a hall, cin daithe cin cruúgatar agus chuidíonn sin le páistí cin chuir síos ar nethe ar níthe ar harigí ar rudaí ile tá háartarú. An focal is minic chuinim inis ba me cechaoine ha seo agus iad déanú go brahile agus nach an lífaoin géad an náam Foclóra Béarla-Gaeilge san. Sin fe ag greidim gohfuil géirthe le Foclóra Gaeilge nó tá muid an ar sláimhaithe ag an aiste an mar dúirt me níos luithe, tá muid an ar sláimhaithe ag an ochlar. Tá hanú dheolar an inis agus tá hanú dhíthar go gasta. An rud a bhí agam sa riú ó haise me an chuid baistí. Ceir tá sin Béarla mama. No na ní fiúdan na dúirta te Béarla, fáimach cén chéalata leis ar tús, nó mar dó go ding tú an Foclóra Béarla, go dtééis fiúda Foclóra Béarla an taisteán. Ní hon an aisteán mór doine agus cíal an acu le ortá. Bes na hun páiste a bheith ólaí na bheits an Foclóra Béarla fáitige. Mar deice chun chéalata leis an aisteán ní bheith go bheith níos ólaí. Míníon chéalata leis an acail agus bheitm samplad an dáil an úsáid a ggóhéigs éagsúla agus sin beidir gin se an dífa ná honan é úsáid sa chóhéigs seo agus sa chóhéigs siúile. A se nu dearna dhéanasman an Foclóra Béarla ordaífa se a bhíú. Jins ferris an gláchlainn an príomide íorfríomide sin is ías le coppla bliana scáil léirna in Indraán scáidir mu páistíarí. Jin se scéalú chléiche bhí go bliantí fadahain chléiche scáile bhí rang dar bhain bleachtere. Agus dír leis an Foclóra chunne le gimeach agus an scéala le léir víniu don páistí agus an chléiche víniu dífa agus sa spricha bhí leis a víniu gan an Foclóra Béarla hort a lehhain scéir Foclóir. Agus ó sin amach hí na páistí Aris bhfuil cadan an chléiche detective immert. A chléiche bleachtarachta a bhíán a dí sin. Agus choluas a dúirtún Foclóra Béarla bín sé gamas agus sin mar a úsáidin sin mar a tapáistí na Gaeltachta inis céalann mothíonn siad nachhfuil bhfuil Foclóra Gaeilge mai go leor. Ar an áhar sin níl sa íhil an Foclóra Gaeilge ní héin an íhil, níon cinnte go úsáidim an Foclóra Gaeilge a gcónaí agus gan ceiste bhí dhéanamh dá níl uaim an Foclóra Béarla. Tá géir le Foclóra Gaeilge don níos ág agus na idirm ág páistí bege 7 milliún na díis. Bhí léadí anna bhí mu beg hí tíor bheith an a chur a gúma amach Foclóra míú Foclóra le léiretí bonasa agus a dar Foclóra míú le léiretí agus le Foclóir agus sin sílim go nach sa tíú streichen sa tíú level a an Foclóir héin mar víniu. Na bhí me bege siúíúir a chléige chaime a fáiste scrúdú leor bontus Foclóire agus mu chuid páistí héin mar géal na géirí heachtar ar a letheh goí bhí óla. Chuir se go mór leis stór Foclóir ach bhí láchtar sa bhéid na ag an páiste
an abrantú an cearc nó an chearc. Tá an focail cearc agus tá latha agus tá géans de feicealans na puchtratha a ní abran siad as a gob na latha nó an latha lí nó an chearc bheag rua nó an mar sin báhuí agus báhrach agus bá sin a ní mína sacu ní mí dabal forbortí an tá dabal ré ó sin cearc nó sin ball nó sin moc a ní mí dabal a forbortí an ar nachlar nó an gine a ús an dhé agus a daí bí tuí an gineach gannéidirthe nar a úsáitere sin bhfuil géirhile le forbortí an ar damhéidir fáil de hisismaí agus de foiisttí go dáise a feiceal na bhacail seo go hág. An foclóir bug sin foclóir nachfeicin tú a scalabí tá sé inta dachar heachtar a sin legan is fér tóginn fálathir don ochlár gaeilge a níl na foclóir léirán. Bhhailm sa go a léidir fáil an san scaltathe mú maiine bhain me saltadóid a chu cainte naar cheart go an Foclóra Béarla an. Je moet list leorí an scal rangdá soas nó rang trí soas tuis na bhile gáil agus Foclóra Béarla-Gaeilge eil. At cilíonn sin gur ban Béarla tá ganas is gur ban Béarla an túidir a teag ahanile ocail ó sin má. Se an Foclóir bugah acu a bh abal a míniu ó hort, sanníú ó hort an ahan an ocail atá si a chuirtú an éit sin tá si a gasstrú agus tá si géirí focail gonta ar ahan ar rud rahan an tral. Cean rudí is táhachtí siúm go gaithí pleiste bh abal a chur síos ar héana agus ar chuid mthain mar bhí me ranníos loige. Caithí pleiste bh abal a chur síos ar a charp agus a rahan chuide an chiaadrod na caint acu an té abal sinnéan be sin go mis níos cinnte dá héana níos muoí agus abal a héin a chasan agus chur síos ar rud a hairlaí dá. Is minic go bheicim mu nahfuil an pleiste abal a chur síos cin chuid an chas a bhfuilú, a scríbú, a géirú, a leonú, a gartaíú, go dtí a hairlaí an an léir, an bon, an chéim, an tail, an mórnan, an trí, an lárug, an ioscuid, an glúin, barad na glúine, an bhés nó an chearún, an leis. Cin chuid an chas a gartaíú nó leonú a scríbú. Níl na foclair seo ag na pleisttí. Go dtíanaan na foclair ar na baile dhéiniúna mar hampla. An nuair dhearna hariniu iarracht cin nuair dhearna hariniu iarracht idethes ceideamh agus choíochta a thuirt de foiisttí a gceart an éidig. An na foclair atá agan agus iad bug an sa toban agus iad abal a chuir síos ar a gceart. Na baile dhéiniúna a bhfuil na focail bod an bhfuil focail magairle a ggóil, tóin, plucha tóma. Na foclair canúnathe is tíise agan le chuir síos ar bhhail dhéiniúna a gasar nó na gceirsaí. A bhfuil an focail búdalaí a bhí agannis an éadóir le chuir síos ar bhd a bhfuil cahuiir a tholamid sin go dearnach cin focail atá ganne gonamara ar an focail chéana as an bhfuil geirsa habal a chuir síos ar na baile dhéiniúna agus í fees níos. Agus sin focail nachhfuil ar fáil sílim gur bhfuil go gathú pleiste bh abal a chuir síos ar sin is go an foclóir sin ar fáil de hisismathe le cuidiú le pleiste sin í dhéanú. Tá si ré á tháinig mis a chuid búbís a bhfuil duine a bhfuil pleiste abal a chuir síos ar bhrálach, ar chiacha, ar do bréad, ar do ochras, ar do chud sinní nó do chud didí mar a deir se do gonamara. At clunne tú pleiste a chanig mis a chuid búbís. Níl an foclóir acu le chuir síosar. Wa me geléiris dearú do greiche, go dearú do bhún ar scríb tú fóil, níl sé seo acu. Cin defrite de scarag nó na charag, cóla chum an coda seo le léir don charp, tá sé Harbh táhacht a bheith abal a chuir síosar seo. Rud eile atá gimachtas a chaint, níl mu de feiceala chéile communicíalna
an focal an tíormaíocht le bhain leis tuirichas a le bheith sú le páiste bheith trom le páiste a bheith tarach bhfuil tréimh se chuir a bheith caiiteí bhfuil a ham caiiteí. Tá Foclóir bechearcha má Foclóir bre cumsí hen sin Tá tuisme na ggéilteachta a gobar céim ar thugra a bhain leis bhhaitis in tangaí a le léirigh san tíormaíocht a le bhain le mar a dúirt ó leanana bliantí fada an gnéidir ó léamáil go giniúint agus ó sin a ré bheith a tuairt baine agus an tíormaíocht sin a bhain leis. Ach caihí tuismathaí atá a geirí go páistí a thógáil le Gaeilge agus caihíon tíormaíocht a le gibh acu sílim go goidetheite sílim bhfuil gail le téasaras a bhainniú leis na ceannachla seo le go léir na Focla leis a tíormaíocht seo le go léir. Cá maiile sin tá géar le Foclóir tá sé níos táhachtaí má Foclóir Gaeilge Gaeilge se has Foclóir Gaeilge Béarla. Arís tá muid a gaiistú ahanana don Béarla ach go gaithí páistí bheith abalta fáil míniú eil ar ochláir sa dóin náméis a gcónaí smuintúa. Cechaíonnéthe go scipaithe nó cechaíonnéthe go gontaid ar se lom. Tá si de lig i ggéirú agus a gontú a hanrod istí a Béarla, díra cin scóla ré acail le chuir síos an na Béarla. Deireadh me seo a gcónaí na chuid baistí sa bhí me geirí sampla thuirtaí fas teangathe ile. Ní hanan ré hangaí ar bí a ceanna scóil mu duine go chláite sin ag Béarla cin gur uaidh bí mu a gaiistún tam le go dé nas muintin muid go bhfuil dóinnaí ag teangathe éagsúla le heiste le rudaí ré. Mar hampla mína haimad an na baistí gur seomar de nidir sé, agus go méidir go muinete cean ó chuig acail as duine an taistehan a rud a bhíniu in nidiris. Ach tá na baistí inis go chláite sin ag an Béarla go sílann si go gaithí ahan rud a bheith an a ré acail nó na acail a bhhain, agus sílim go mete úsáide go mínethe a bhacláir ar bí cé a danig an focail sin an téirmo sin tá me gúsáid an acail téirmo agus ceartú ré go sílim go bhfuilmuid chláte ag an acail ag téirmo.í. Ní chréite an nuair a daoine a héadchuig téirmo.í nach bhfuilas acu gur an de tanlan.í nó Foclóir.í. Agus tifaú go minic agus go héidir mo chu dibre mar irise tu go me castar daoine arm agus dúir siad óhfuil meid téirmo.í an héal se acu agus dúirim le ar heiceal túirí ó tanlan.í agus ní higann siad gur sin an éitiúis an chaint na éidirthe. Sílim cumai ghfuil gael le úsáid am héin wordreference.com go minic agus mé gcócar Netflix má bhí me a gcócar sin le déanaí an 10% an trais sin sa rank Call My Agent a taine matéir ar Netflix a Béarla agus níl mo chuid Franki sin is cumais becheartaí a bheith agus úsáid word reference sílim gur cheart go i léhéid agann go héirid agus an muide gáil líne agus na hacuní seo le gáil líne gur cheart go a léhéidí word reference an go méim seabal an focail chuiriste agus abortí samplaí a abortí úsáidethe agus cóhéags rathe an an nósáidir an focail sin a chahuiste. Go mete ar fáil an stór focail seo deireadh mo gcónaí leis na baistí chaithis a bechearta ba acu gasta, sciupaí, méir, dúnta, drute, íata. Focail canúnatha fasta go dticiid siad gohfuil na focail seo le ar fáil. Bíonn tú géisteach le raidiú na Gaeltachta agus clunne tú bíiste séasar, chunne mar bhí Dónall ar níos lothe morlasc, mackerel, ronnachaid. Agus go diciú tuismathaí atá geirí go baistí ógáil na Gaeilge beidir na Cainteoirí dútha sé a héin agus go méidir go mógann siad istethe geantar go méidir go mite a gúsáid na wacla nachhfuil in sa chaút a ganút na héitúil na gcónaí an manis agus go diciú siad go beidir goidetheite go mó an aice le focail gur préite bhhain nó fata gur siomh an aice leis mar chaú na chuirúil gur canút chonachta atá. Sin an
méid is mó bhfuil le réagam ach déontainn go thomlan leis an méid a bhí le ré ag mai níine. Tá muid geirí agad páistí ó thógáil le Gaeilge agus go méid stóm lan focail acu, go méid siad abaltaí héanana chur an núl, a go dtí go dáisithe a chur an núl de bhúntaí gur bead san an diabag is cuma go déidir is misisilim chuid páistí. Rathe siad a maith agus dúir siad a dúirt múntear, na seánna a dúirt múntearlam bhamuí deir múntear seo nó deir múntear siúd. Agus ní maiile mar eile a beidir támantaí an nach mé an múntear ceart a ag an am híanana caiime a adúil go nglacan páistí leis gur ben múntear is an duine is cuachtaí in sa tríall sacas an fáilethe sin scal an cótheic sóisialaithe is táhachtaí a teag páistí agus má chur an múntear focail an airde gan an focail bearla-ghailt ghlacaí na páistí leis. A má chur an múntear an focail Gaeilge an airde agus an focail bearla in aice leis. Is leis nacail bearla a ghlaca siad agus sinar a bheits a ganas. Mar sin sílim ggóil ról Harbh táhacht a ag múntearí beidir na digin chuid na múntearí an ról atácu a múnlú an fáiste agus a bharburt achlar a fáiste ach bhaid dá guthaí an Foclóir bug istá a náhanna le scáil bhaid daine forburtir nó tím sam chuid páistí ag an daim níonna a bí mar eilm héin go méisiad abaltaí héanana chur an núl go thomlan an Gaeilge. Agus nar thuchas an tam go méid páistí achasan, chu dé go sefir is a bheits an Foclóir atáchasan. Tá Foclóir meastra sefir agamsa a deireann aine na Cainteoirí dútha siad mo hisismaí sa éistim le metheir agus deireann ggóil sé cheandan na Cainteoirí is lífa aine nar tógú leisí na ggóil sé cheandan rinnead na Cainteoirí is commasaí an Gaeilge dar casú armarío a han sin deireann lam héin an bhfuil lethe stór focail agamsa tá igisan. Agus a mahan seo nar a thugus nar bheits mo chuid páistí héin atógáil teilí le chuidir dé an mé an Foclóir sin achasan na tóirte ré héag na páistí. Málam obair fáidig agus goim raithharh fáidig tá dólan miltana thugah bhhailm go mit sibh abalta díú na riachtanais sí a teag tuismathirí agus chur leis an achlar. Mar a deireann mo chuid páistí na bí Castle le Trump dean forburtar an achlar agus bí abalta chur síos artaín agus bé measar ar a té atá abalta chur síos ar a bhfuil tarlú hartar. Gur míl maithagah. Gur míle maithagad a thorcha tá ábhar in sin ó chearthar a bhí inis agus béime dáflé sin ar nói gan scahú begaile inis tá na ceisteanna i teachta seach ar Q&A a chorma an leanhamma dearing go dín deire mar sin nó an dastín mu inrod a ardú ag an bunte seo. Is dóim gur féidir leann tar aig Tá goach gur míle maithagad. Inis an chéad chaintúir eile a bhés againn ná an máistear Dónal Ó hena féin agus é caint faoin ngéil éidechas. Gur míle maithagad ána chustántu. Tá méid brás anna bhéistú. Oké. Well, bhí sé go háin bheith géisteachta liver fadan sin, oké, agus gur maithagad as an bís a dearnach a thuirtum saló agus gach é níráte ach tá stíomhún cúpla rud a chahabhaisteach faoi chúrsaí Gaeilge dachas agus daoine chur amachnamh agus is smíanamh. Bhí sé go háin cloisint an san óbháire agus an taithí Gaeltachta agus san an taithí chomá maidir le tuismitheoireachta a dhéanamh ar fáistí agus tógáil páistí le Gaeilge. An téann rud a deireann ag an tús ein tím leis an drovéis a bheith dul bhfuil go atá ann faoi láthair beidir bheith ag dul an núntíomh an Foclóra Béarla-Gaeilge gur dronnós é sin agus bin an cúis go raibh cuasaí tumadachas amrúchan cíine gin chó fada sin le fehanú trocha bliain ní gágún dul siar chó fada sin chun smíanamh gur Holly and Dusty nó Annan Barry nó ní is gún céile bhí an riime sin a bhí áléamh ag muintir na Gaeltachta nuair a bhí scileanna le hóireachta na Gaeilge an Béarla am scéal
á sealahúcha ná a bhéon rá eilecha. Ach inis buchas le dí tá rá farsing leabhrán do bhúntóirí agus de scoileanna agus is féidir le scoileanna an rá sin fiú a chúngú agus díú a chanúnt a ganúnt féinnig le go méid na daltaí ag clos a ganúnt féinnig agus ag léamh ina ganúnt féinnig sa bhunscoil agus tríd na bunscoile. Má haithí folklóra féin, is cuiinm go seanna dheacar teachtar folklór an ádig mar bhíoh daoine tríd agus ag imeacht le folklór agus bhí folklór mór béarla amháin ann agus ní cuiinm de bhaldrathe a teachtasteach sa tiig go dtí go dosig mo grafúracha ar an ollscoil agus ó Dónal mar an gcéanna. Bhí folklórín beag bídeach stolum a bhí curthamach ag an seach ins na chéigedaí de Álamóirí i gceisiil tart le clúdach glas agus an clúdach stracathe gan dabhad ach bhí sé dachar tacht ar folklórí agus is cuiinm a bheith i ddírig gur privléide bethe ar scoil a bheith ábalta folklór an bháistere úsáid agus dul i mun taide sa folklór agus de láh a leaga ar folklór na scoil agus mar sin de. So an fás an ísan sin maidir le cuasaí folklóra ní raibh folklórí cotíanta agus ar fáil agus inis táimid i ré umláin éagsúil. Go bhfuil teachtar folklórí éagsúla agin agus mar a deirm mollam pádraig agus fuireann an folklóra as tús a chur leis na díospóireachtaí seo mar sílim gúil siad thar a bheith tábhacht ach déit míist lá a chahabh ar plé ceist na níná is fearr agus an curcaig is fearr maidir le folklóireacht agus nínáin agus rang go héana agus a dós a scoil. Éon tím go thomláin leis an méid atá cloiste gin faoin na mothúcháin. Ceapan gúil sé thar a bheith táchtach go mbeadh de Álamóirí agus de lucht an réile dachas go mbeadh folklór beidir folklór nó gar folklór anna bheag agus anna bhídeach a chur síos ar cuasaí mothúcháin agus mar atá ráite ó chéana bhín chur síos ar an gorp. Agus ar cudan an chuip agus mar sin de go mbeadh is i gcéad daoine chunas na hananach a carta ar na buíle agsúla agus mar sin de. Agus tá sé sear fad in dianta inis. Ní hamháin i bhfuirim folklóra ach ar líne agus is tólam gur ceartún smaoinemh gur bé sin an bailach is maithán is mailin ar fad an leabhar a bheith agin ach is ar líne a bhíon daoine óga inis ag cuardach focail agus a géirigh teachtar ar nachan na cainte agus mar sin de. So an ghaeile dachas cé sinne, well tá mí de cainte ar na daltaí, tá mí de cainte na hábharidí, duineach tagart a san hana féin agus nadidir in san ilún tosig múntóirí a ghain múntóirí an bhain siad éon ilúnt ar conas folklóra úsáid agus ar conas múne conas folklóra úsáid iad féinnig nó ceachtainna ar conas a bhúna de galtaí ar an tarmh agus is fearr a bhaint as folklór agus conas dhéanann siad sin ag na levéil éagsúla. So luach na hidí agus mátá na hidí ina néthe beaga go bhór a díorann mar is siad na tiismóirí na príomh dachasóirí agus ní dhéanaan in éair go mbeadh na múntóirí ina néthe beaga tá na tiismóirí mar príomh dachasóirí agus is siad na tiismóirí is táchtaí in éon ghaol le héan fáiste ag éon ís agus caiig tiismóirí graim a chiméad ar sin. In anón na díon glasála agus gachéin dhéile tá ról an bhúntóir thar a bheith tábhachtach ach siad na tiismóirí gan dabhta agus an ghaol sin is tábhachtaí ar fad. So nuair a héan muid a raigen sin bhí muid a caintear kit na tiismóirí atá a plé. Cadid na riachtanais na tiismóirí atá a plé leis an ghaeile dachas. Na riachtanais lucht banistíochta atá a plé le ghaeile dachas agus na riachtanais pobal an ghaeile dachas féinnig. So tá riachtanais agsúla ag levéil agsúla agus ag amantí agsúla. So cén levéil atá muid a caintear. Tá muid a caintear ón níomra agus ón ní dachas beidir bliain nó ró tríd na rangan na nínáin,
na bun rangana, man rangana, ard rangana, tasta seoiseach, idir bblion ard teis, breise dachas, agus an san raig go dtíon tríú le bhéal mar atá pluiste goin agus cábhis cáhannig tíoch blion I dachas tríú le bhéal nis á mégan ins na dahadaí nó na pégadí nó mar sin. So cad is féidir linn dhéanamh agus cén tarmh agus cad iad na riachtanais tá gine maidir le cuasaí folclóra ag na leibhéal éagsúla. Mar a luigh me an rud is gáthúna dhéanamh sílim ná breathanú conas folclóirí a dhéanamh tarintach, conas nós imeachta a chrothú agus a ranginú I measc mútóirí agus daltaí conas folclóirí a úsáid agus conas do oplór féinnig a bheith agat agus do oplór féinnig a orbert. Agus sílim gur curchuige sin gur féadlinn a úsáid go han éfachtach fad ag tosnú ins na níáin agus I rang go héan agus a dó le folclóirí Gaeilge. So Gaeilge pictúr, Gaeilge a ríis, Gaeilge pictúr fiosrú, Gaeilge pictúr beochan, agus is féidir le seo fad a bheith lína. Gaeilge pictúr ceangailte le ranta tradiisiúnta, Gaeilge pictúr ceangailte le árán tradiisiúnta agus mar sin de go mbeadh na focail feicithe agus cloiste acu cóid fuaime gan dátaigh ag gháil lá seo go léir, cloiste acu ins na canúntaí agsúla. Tá mórcha dibridíonta agus gáún sinna chuir na rúnt das na híisina agsúla. Agus céim chéim an nós imeachta a bhúnlú ins na daltaí agus na mútóirí conas folclóirí úsáid agus dul muín folclór Gaeilge chun bríonachil a gáilt agus na leganacha agsúla agus na canúntaí agsúla a bhaineann leis hiiscint. Luach thesaras gan dátá géar gá le thesaras Gaeilge agus na cínochail nó ceannochail is coitianta a bheith ann agus iad san ina rúnt mar a deirm ins na canúntaí agsúla agus mar sin de. Luach tangacha eile agus tá sé seo Harbheith simúil, dá meach má flatííon dríochta a gomsa Benedírig go meach gach le scoilghilteachta ceangailte le scoilghilteachta áit éigen I nghailteachta éigen eile nós scéim Erasmus agus mar sin de bhí sé de orm rangana a thuairt chun na Halbanna agus chun na Franca agus go tír na Mascach agus chun na Breataine Bige faoi scéimena Erasmus le blianta anuas agus de hebrig sé iad maidir lena danga féinnig agus is éalú ó dain mór an bhéarla a bhí gceist nuair a bhí mar a túirt cuairt na háisna sin chun go méadíist ag éisteacht le tanga eile seachas béarla a bheith timpeall an tamar fad. So ní hamháin go méimiiste ceangail Gaeltachtaí le chéile nó gur ceartta sin dhéanamh agus na canúntaí éagsúla a hiiscint agus measa léir uairtha ach níos tábhachtaí fós fiúháin léir scálanna agus an brí atá leis an bhocail nó an starmhaine leis an bhocail cad as a hagan na focail agus sin a bheith léirithe fiúháin léir scáil na hórappa na leganacha éagsúla de bhí an léir scáil íhan sin a bhí goin ag glucht colm ciile den chunas a deirtar chunas tántú agus cecha bhfuiltú agus go dé mar a táú an slíar fad sús cós den éir agus sús isteach san Alban agus na nachan na cainte agsúla atá ins na Gaeltachtaí agsúla is dóilm gur féadlinn annachchuid ibre a dhéanamh an sin. Tá me just chun hata cag a churm a ggur second amháin agus ní caint th cag atáin ach seoid mo thuairimí féin ach maidir le cag duine míad tréiníireacht de luachan focail dána sin sonríochtaí níos luathe agus duine míad tréiníireacht na silabais agus na clár go léir ábhar a chur fáil dóibh sin atá ina rúnt das na fálamóirí Gaeltachta agus das na daoine na Cainteoirí dúchas Gaeltachta agus bíimi de hir ag glorach daoine chun takeúlinn agus bíon grúpaí againn ins na hábhar agsúla le múntóirí Gaeltachta agus mar sin de ag chur na clár se le chéile agus achfaní breise agus achfaní chun takeúla múntóirí sna rangana agus beag míle fáilte duine be as éoncheantas na Gaeltachtaí teagháil dhéanamh linn chun takeúlinn leis an obair sin. Agus maidir leis na sonríochtaí tí a héan agus tí a dó chomá tá
úsáid an Fhoclóra agus riamh Fhoclóirí agus é sin ar fad lúte ins na torthaí fálamh an sin agus lúte go sunrach. So begarin a bheith ag díriú ar an ábhar seo agus tá anhaásta le go bhfuil an deis inis tosnathe ag an ngúm leis an Siompóisiam seo na ceisteanna seo a chiare agus fichant ar cad is féidir na dhéanamh le chéile agus tá mé cinnte go mbeidh Pádraig Ó Beaglaigh agus Franco Tormig as cad anhaásta takeú le Pádraig agus leis a bhirdan an sin chun na háiseanna is fearr gur féidirlinn a chur ar fáil dus na daoine agus na riachtanais éagsúla atá có ag na leibhéal éagsúla a phlé agus cabhrúlá. Maidir leis a Foclór, bhí me sé ag smaoineamh is go tanglan agus go Foclór.ie hen daltaí bunscoile seo gine inis. Nuair a bhíonn siad a fichant ar chúrsaí Foclóra agus mar sin de. Bhí ag cléile múntóirí bhí rá go mbeadh sé go deas amach corpus na déex leabhar ar fad bailithe le chéile agus go mbeadh sé frist teacht beidir ar na focail atá in úsáid ag na téex leabhar ratha agus na leabhar le hórta ratha agus na tríal scrúdathe agus mar sin de agus go mbeadh sé frist rochtaí dhéanamh ar san de fáistí chun a bhfuil ann a hiiscint agus chun teachtar ocail agus chun teachtar focailí ggóhéics agus mar sin de. Ag smaoineamh ar ghaltaí óga is ag smaoineamh ar appanna agus an fón póca an rud nach bhágan a lámh a bhfuil is ó ise 8-9 héanaigh 2-3 agus ní rágan sé sin a lámh agus becheartúna bheith ag fichant ar an deis a bheith ag daltaí Foclór dáglaigh féinnig a orbert. Bhí me ag éiste go géir nuair a luach an Foclór ar leith a bhíon ag tailig ar leith fiúháin. Ná dheas dá deis ag páistí ar líne nó ar app Foclór persanta, Foclór tailig, Foclór an foróiste, Foclór canúnach orbert agus cur leis sin mar thugraí ranga, nó mar tionscadal ranga, nó mar tionscnamh ranga, nó péarad a bhíon ar siúl sa gás sin. So an focail agus an frása agus an fiosrú de bhí me smaoineamh, ná dheas dámach focail, frása, fiosrú beag nó beochan beag curtha leis sin agus le héad a bheith ar fáil go léthúil. Bhí mé a caint 10,000 focail, céad 100,000 focail atá testáil chun bun chumarsáidí dhéanamh, chun na bics a bhaintach, a bhfuil tú caint 4,000 focail, 5,000 focail, agus conas is féidir sin a bhaintach. Agus conas gur féidir le I gad de lucht an Foclóra, chunas gur féidir leis an Foclór agus TG Car agus Arna G. Cé go bhfuil míad ar fad bhfuil is go I pléile ngarí beag féinnig, tá míad ar fad istígann sa I damhanta chéile agus tá míad bra ar an Severus a hagan ó Arna G agus ó TG Car chun takeúlinn leis an job atá a dhéanamh ar scoilgan. Agus tá sem bhfuil anna bhulcan cín a dhéanamh sa chort sin ach sílim maidir leis a Foclór bheadh sé iontacht amach daltaí ag ábalta Foclór agus frásan lé agus cluichí Foclóra agus anagram agus focail éagsúla a bheith sprílo, caiig sprí a bheith buint leis an Foclór. So an dúchláin atá roin na conas na Foclóirí agus tá réimsí Foclóirí ag testáil, conas na Foclóirí seo a dhéanamh tarintach, conas na Foclóirí seo a dhéanamh cúl, más é sin, más focailí sin, nadar, conas na Foclóirí seo conas daltaí a bheala I dro úsáid na Foclóirí ar bhain léthúil mar álamóirí agus mar sin de. Ach mar a deirm de chosnóin go hanóg leis na mothúcháin agus an dalta tá ábalta chuirsí sa dhéanamh ar na mothúcháin agus an dalta tá an duine óg atá ábalta na mothúcháine angailt ahent chuirsí sa dhéanamh ortha tedal carta chur agus laut fuha an sin tá ceangal mothúchánach doscailte díanta leis an danga. Agus
Táis gom go raibh orin, trid go géir chun tréimhse rábhlíon díon thuma omláin áil dar scoileanna na Gaeltachta agus dar Gaelscoileanna agus tá sé sin sa folasaí dafar Gaeltachta inis, ní bheith éon leis go ormsa sin híine amach ach de chaach tuismóirí Gaeltachta agus Pobal Gaeltachta a hiiscint gur bhatha leis na daltaí a bheith an síne sin i gceist. Go dtí deireadh rang go héin go rang go dófiú mar a hárlíonn i limistéir agus i dtíortha eile, mar go bhfuil an tácht tar na berta go bint le tús na léthóireachta agus an próisis léthóireachta sa bhiontanga a bheith daingnithe go thomláin sulamétar i dtíorú nó i dul muín an bhéarla. Ach de chaachtaína ghlacha lei sin gur chur buntáist agus chun leasa an dalta a bheith le héad i gceist. So de bheith místig fiechantar focail agus frása an lé na téimí tangan atá sa curriculum agus bheith sé hílfá éasca golóir breathnúar na téimí tangan atá sa curriculum agus folklór beochan agus fiseáin a chur lenne le héad chun an rud a lehanú bhain céimnithe os na níáin sús tríd na scoile go léir go dtí an levéal na hír van scoile. Na bríre, bí míad a gcónaí a plé leis na bríre agus an tácht a bhaineann leis na bríre scoil agus a ríist bheith sé hílfá éasca golóir, fiseáin bhfuil is go tarintach a dhéanamh leis na bríre le brí ceart a thuairt don dalta gandal i muín tanga bit eile. An brí a bheith léirithe leis na beochan nó leis na fiseáin agus na bríre in úsáid go cotínta agus mar sin de. Ach tá anna rúchláán an ilúnta chur na hidí ratha agus ilúnta chur lochta dachas agus na chláistí dachas maidir leis an gur chuige is fearr an seo chun an leas is fearr a bhaint as an bhoclóir. So luach nó ochlóir. Bheith sé anna himúil folklór shráide nó folklór éagsúil nó nuochlór luach is cum a ceart nó crí nó seanna bheith ann ach an deis a bheith ag daoine chur leis a bhoclór sin nó blaganí nó chur chuigí dá le héad sin a bheith gin le gur féidir le fálamóirí agus Cainteoirí dúchas a bheith páirteach sa gur chuige cíanna bhain leanúnach. So mar a deirem tá tá folklóirí nó tá san ochlóirí i tastáil dus na réimsí tagaisc éagsúil chomá nuair a héimiid isteach sa dara levéal agus sinna caint faoi cuasaí ólaíochta, cuasaí fisica, cuasaí cimica agus mar sin de, tá san ochlóirí i tastáilt ins na réimsí sin freisin chun go mbeadh daltaí éon ocail faoin téirmíocht atá an úsáid. Agus mar a deirem nuair a bhí míad nig cléile le soláthar leabhar agus soláthar téacsanna ní eistrúcháin a bhíonn mar aimimegin ach legan Gaeilge den leabhar atá ann nó níos fearr fós nó is féidirlinn tas nó as an nó le Cainteoirí agus le speisialtóirí in san airnáil agus in san gort sin agus faoinse umláin nó a thosú agus leabhar a chur fáil bunathe an dtaithí atá agus na Cainteoirí dúchas agus na speisialtóirí a bhaine leis na tancha éagsúla súscríonn testa seoisir agus an áirt. Agus sin an bailach is fearr agus sin an bailach is tólam a haithníonn le fálamóirí agus sin an bailach a haithníonn le luchta dachas agus le múltóirí. Tá bhfuil mo bhéchas a gháil mar a deirem díobse as an díospóireacht seo a thosnú. Sílim go bhfuil gá le golóir ócáidí eile ag levéal éagsúla chun breathnú na riachtanais atá ag na levéal éagsúla mar a deirem ón níonra iarraidh go dtí levéal na hollscoile. Ach de bheith i tacht múrchuid lena bhfuil ráit ag na Cainteoirí eile go bhfuil sé anháchtach clí le Gaeilge ag an bpointe seo, go bhfuil míad ag fiechantar ochlóir a orbert ochlóir Gaeilge a orbert chun na
tuiscintí agus na nachana agus na cóhéicsanna agsúla agus na canúntaí agsúla agus an severas dochreite atá ann. So ní fichant an méal bio a bheith míid bhfuil is go is teanga agsúla tá an sin, tá chud de sinna methe i léig, tá teanga na fermóireacht agus na híoscaireacht agus mar sin de, ní hastíonhain é sin a chailúnt ar fad, ach tá an teanga an úsáid ag ggóhéics umláin agsúla, agus nuair a bhí mar a caint ar dús faoi bhreatamach agus nuair a luach an bhreatamach, an céad tuiscint a bhí gomsa ar bhreatamach ná sasamach, agus bhí is cuiinú go raibh anna a phléigean híos ag scoil chun chin bliana amháin faoi an raibh sasamach níos crinne ná bhreatamach mar gur bíad na sasannig amháin a bhí dírig imecht agus nach raibh na halbannig agus lucht na breatainna bige ná armaintear féin ó thuig ach beidir gur sasamach a bheith an fós. So look, fáca mé sibh ar an ábhar sin agus tá mesúil leis na ceisteanna. Gur míle maithagad Áine. Gur míle maithagad héin a Dónall sin ar búigear Cainteoirí críochnaí má bhuichas le marí ní ghaire, le Dónall Ó Braonáin mar ní éine, sorcha ní bhuinachan agus le Dónall Ó Hanafín a leabharling dáúra chluige ó hosamid nó mar sin. Inis tá rinsehaith ceisteanna feicim. Cuide cúisiúlam a chormach nach ceisteanna iad ach tucamuid chuige sin a gan nóméid. Inis caithe mé a bheabhrúchaíomh nuair nach bhfuil sibh a caint go bhfuil sibh balmhaithe deirtarlam, agus dábhdí sin mátá ceist le freagairt agah caithe sibh an maic a oscailt. A chormach beidir go néarthálam inis céir de hastín wete dhéanamh leis tá bhí híon cheist nó beidir nach ceisteanna iad a lig sílam cuide cúgur cinál go bhfuil siad a tréslú le daoine. Sinead, well, beidir go gaithmí súil ar na cín sin ar dúiseáine, so cupród tagas se coppla ráitis, so mar nig fanú in na dúirt intíon go thomláin le na bhfuil á rá ag Dónall féin ngá le Foclóra Nua Béarla-Gaeilge, agus tahantas a thuirteann féin ceannachail de leaganacha canúnacha agus de hebras na Gaeilge i gcuiteanna, agus dúirt si chuma dálinn scéal agus marolalas d'fhoid si go gún cúpla Foclóra Gaeilge hana sna 7 agus na 8 agus beidir gur sort puinte tosaigh é sin tá catú ar hanmhíne a hana féin. Tá iniúchadh treisiúra go gafar cinntiú go cumas leabhartha ar iseoirí agus gur gá takeíocht chur fáildóibh go réalta. Der méobh goil an ceartar fadaigh go maire gur Foclóra Gaeilge tastáil go géir, bhíon Foclóra Béarla ag chuilechaintú ar Béarla beo agus é mar bhunáisiúcha ar fad agus an son Bridget Renach der si gur míle magad as sin a bhaire as an gaint rá buchas mór leis na Cainteoirí ar fad in maidin go dtí seo. Now, sorry, dus nóid ar na ceisna beidir goil dus go bhfuil coppla nóta bracha síos ag pádraigh agus gur bhá leis an beidir aige go thuirt ar coppla pointe a tháinig níos agus an son raine mé ceisteanna leatsa an son a aine tá sé sin ceart go leir. Tá sin go bra. Well, a dúspóir tá dínta buíad na Cainteoirí agus na tíanaine a tháinig an láthair nniu ná an rud is móta a gáil a bheith marmsan ar bhallach an bhrí nó an fórsa lena bhfuil na pointí seo an dhéana agus mar bháil de phobal na teanga is léir ó méid atáráte an dóthar atá deanta go starúil do phobal na teanga mar gur léithil agus gur fálaí atá gceist a dacha le pobal na teanga a chumasú dacha le mar hanga phobal, mar hanga farsanta, mar éonmhaín an tú hen mar réalagarí nó mar éonmhaín an tú hen mar phobal. Agus fiú a bheith ar a gomport an tú hen mar réine agus is cinnte go sé ionta gur teatart ionintach láidir go bhfuil frostrachas agus farrag a léirú agus go bhfuil ceartan seo ceart mar phobal teanga agus ceart a bhain daine nach bhfuil ceart nach bhfuil a fáil go starúil agus an dúchan atágan in sin mar orm na éohairt ar a heaglann agus riar ar na barnaí seo agus is léir go leor cainte deanta ar an leas má léirtar an dáthair ná an aspa a bhíon agus a tán go fáil go léirtar an leas a dhéanamh do phobal na teanga agus do na hánalathe difriúla. Tá rud eile tá cinál láidir táta an tásaí fásta tá caint go starúil le fádan le go bhfuil cinál barna idir Pobal na Gaelta a go háirithe
agus má hainiú an tús gur bí caint na Gaeltachta tobar glán tobar na teanga. Gur léir go bhfuil barna a né fás agus ggóil go seo fíor go fáil go mrátear go bhfuil dí chaú nó dí chumasú a dhéanamh ar an teanga bheo mar geall ar an teanga chaideanna agus an dáigurta sinna láthair. Is léir go mrátear nachró goch ag pobal na teanga ins na Gaeltachtaí. Agus is cismúsa agus bhí sem mar heideal ar alta scríú mu héin faoin chorthaige maidile leis an chaid an Gaeilge san nachlár a chur gló. Na cé leis an teanga seo, an éan le cé leis an teanga an le homlan phobal na teanga nó an le haicmí iarraidh agus sin an Dónal tagart, Dónal Ó Braonáin tagart an acma léin agus go méidir go bhfuil rubbal an madra ag creithú madra, seachas go an madra ag creithú an rubbal, mar sin an chuir síos le a bear a dóthardá. Mar sin is léir go bhfuil frostrachas maidile aspa gotha agus dá réir san aspa freastal ar riachtanais se dacha le buanú agus céanú na ganantí agus an tibhris ins na canantí agus an dáin sin an teanga a láidrú ar bhn éitiúil ar dús agus a chorú bonan sin man bhfuil an teanga láidir ar bhn éitiúil bhainna bheith daoine muí na a teangaí mar hanga náisiúnta na mar hanga phobal. Os a chuine sin tá cisní bonúsach maidide le bhéad a hiig le Foclóir a dhéanú. Agus is mu téannas túisce a dainthó go bhfuil dufar idir bon chuúm Foclóra Béarla-Gaeilge agus é sin salaithe Gaeilge chur fáil a réine nachholalas acu conas rudig an rá éileach nó nachhfuil cinnte conas a déirtar léhéad agus breithú nar a chuúm na Foclóireachta a ráras na Gaeilge breithú gur sin an riachtanais a bhó tuis go bhfuil chudhór a phobal na teanga ar fólamarí agus chud margheall ar mé daine sa chóras leideis agus is margheall sin tugu tústátar an nachlár Béarla-Gaeilge ach fiúgus mu ag breathnú hantásaí ar an nachlár nua Gaeilge agus tá sé ligigh bratharná ar bhainú agus ar aclaní. An námnaí ní mórdan a bheith cuairma a bhfuil ag géirí an nómarcha bhaint as éon anseo bháin agus tá sé andeachar má hampla riar ar gach canant in éon nachlár a bháin nó chailí nócha fin géad na nócha chuig fin géad an húsaideoirí man mu se banistíthe na chutha láthair ar bhela a bh an chuairma. Tá sé andeachar séad seach deich legan a chur fáil. Teige mu ar fád an luachta leis na canantí agus le fuamna na ganantí agus réir sin ach bfuil ceis le chur céhh a gróthú ar sé nó 8 na 10 in de chód fuama le Foclóir leith. Ní mis ra nach féidir a dhéanú na cheartta dhéanú ach ní mór a gcónaí súla chuine agus bheith cuaramach gan bheith ag dréimne san nómacha agus na dhéanaí práise ar bhela as an áis mó nómacha a chuúd a hon. An dá fonte iarraidh go dtír a luúhan leis na tá an cheisteo go mór adreis dacha le leaganatha dúchasacha versus leaganatha atá ar leaganatha cína lán Gaeilge iad atá tá siirge agus an aimimid iad a bh siirge versus láraigh an bhéarla. Agus is bon principal sa leat an nuan a gas cuasaí Foclóireachta gur ar bhain daonlatha nó ar bhain miniciíochta a chuirtar ábhar an san náire nó a eachtar ábhar as an náire. Agus bei sin ben cheisteo idir na leaganatha sibhre nó is íon gluine nó is uasle a chéimhnú versus na leaganatha is mótar a bhéaldaine de ré mar a hectar don oran. Bei sin ina cheist leanana agus is béan go leor cóirlahan is go leor pléigen agus mar luí coplainna níana seo ar bhela 8 tús lé agus détí seisiún nómaníanú ar éonchun na bhain na cainteoirí éonchun na bhain ar bíd na cainteoirí bhí nniu. An rud dearna a ddéirhin leis ar bhela na ó hiús an héan a braham mar bhela was tá 6 sca tart an héan ar ecin an mé debret a fósta déanana was bhímuid fi bhrú leanana leis an áchart a créanaí a chur a gcrích agus bhí se nós le drapú binne agus deirta ná brownhí fúd Harrat a dhéithnar lé tro leat go dtí go muine tú an scalpamá agus mé tú sláán a hanista tá bon chur a fún tá obair tan fór Harrah a farsing ahar an dráhar tan bheithil Harrah a gan agus an námnaí nó an dagan daoine nó níla bert fástathe go lán amsir le cuasaí Foclóireachta a bharas na Gaeilge fiú láthair. Ní le duine bhaine go sin ar chunrú buan, ní le bert fástathe a gcusaí téirmeachta. Mar sin an námnaí bín frostrachas ar an héin go minic nach dtí lenne níos mó a hallachar
a chur fáil an phobal na dtí an freastal mar ba bhí an linne na réice man na riachtanais sa tán agus béan bheith cuaramach a gcónaí gan a bheith gcéirí an nummarcha a bhaint amach man bhna hacuní cí ar fáil agus gur de réiriche le agus bhí sean spéisiú méid bhí Dónal Ó féin ar beidir go cheartún tasú le crí áhar beidir ag leibh néar nó bonscoile agus iarraidh na forbert ach be sin na pléine bheits na planan na tionscadal agus rula a gur a gcrích. Mar sin bhí se Harbh spéisiú a bheith géise tá lán áhar machnú bhí se nós ar se rósáil tá lehannaí fada do nótaí brac an seogam tá tála ham lá a bracu. Ach táidir sú go leanthir an phlé agus go grothaid seo cas láidir go gurtha se ar thula chaach go bhfuil riachtanas bonúsach an seo i gath level go háirithe dacha le Foclóir aon teanga agus riar a phobal na teanga a fásta a bhfuil ga leis le Foclóir Gaeilge Béarla chun cuidiú le leithú na teanga a measc an phobal nachhfuil an teanga acu go láidir. Gur míl mágad a fáric, inis a chormach beidir go dosamaidir choplicán go na ceisteanna hána isteach. Fad, just not a tracht that tá go thurcha ní chéalachar an san gohuntach go anna bhéim ar an óige agus ar Cainteoirí dúchais agus mullen sin Cainteoirí go léir. Agus dúr ceiste ragrói mise Barbara ó Hogan seansar big na scriptana ar fáil níos déanaí inis beag na físeáin ar fáil in dhéag ar YouTube agus scapamid ólas mé ar sin ar báil. So ceiste mar sin aine, so cúpla ceiste ó John Walsh an sa ceiste ghónal mar leis an lasú reachtaíochta a bhfuiln tú chun níos láidre a chur féad a chuirmí Foclóireachta an dhéantha athrú ar acht rathe nó an gá ceann nua gláán a phléamh leis seo bháin nó cadtá aigna agus ceiste eile uaig ná agus ceist an painéal an bhfuil sin an beocht a chur an athúir i lár chanúint ghónalaí bhfuil ón a hochta bhí. Dónall Ó Braonáin beidir go bhreagrach tusa an chiad cheistin mar sé a thuile. Cear go leor gur maith dáinis gur maith chormaig agus gur maith páric freisin as an achhuiimre rinne sé le sé mé go leor na pointí móra. Maidir ceist John fi cuasí reachtaíochta ní saol reachtaíochta mé faríar ach sé deras me i bhíine sin méid dúirs páric an sin fi cuasí achfuoine caafar gníomhar sin go práineach caafar túsáite a thuirt gon ódarrás atá ag Foras na Gaeilge gníomhús réimsí seo is cumanumsa ar acht nua sa bísa nó leasú ar acht rathe ach an tacht sohí ina gcuinsíte cuaram na Foclóireachta fe san achtam chumé an san acht choin tú na détan na héireann agus beidir gan íon seile go mar písarachtaíocht a gairid an héin bhreanoch a ní ceist an ódarrás agus ceist na nua honrithe agus ceist an chórim trí chéide. Ach ní fiúbheith caintear sin mana bhfuil salachar san nacht aige is chuirh líon le hí na haibre seo agus salachar sunrach mar siadam i bhíine sin na Cainteoirí ar fad inne go léiríonn se go bhfuil géará le obair na Foclóireachta bí sin mar ó chlár aonteangach nó Foclóireachtaí Foclóirí le hí réimsí salachar réide agus go gafar an muoinú a chur le is sin obair sin agus go gafar tuairsfaoi sin cholua inéireann agus is féidir tá fómhar farsing mar a dúirt páric ach an áide tá tám frisin gá ó de choring agus becheart go leichmuidirsteachar an obair sin gon bhhaid. Gur mágad Dónall, a fáric beidir go bhreagrach tú héin an cheistelle sin a chur John Walsh faoi beocht a chur in ahúr i lár chanún Dónall bhfuil ón an 1880. Well, a rís má áiritar gur bon principal as the Foclóirí co-amsirthe an úsáid nó an bheniciat agus go sinna thug an bailiaat don na cinntií antarmáide le héanamhar a bhfuil a Foclóir ceú leaganna Gaeilge nó a gas na lárchanna an dóid a málthaí Foclóir a bhuaimnú. An rud bhil an chorthaige bhí agana bhíon cheisio hanig sé dreis nar bhíon Foclóra Béarla-Gaeilge a chur le chéile agus ben cinú agus fléimar héana an cheist agus ben cinú in sa dearú nar glacu an réire a riú leis an lárchanúint mar orlóra mar bhealach a má Pobal na Gaeilge níró na Cainteoirí dúchais ó bhaith leis an dara canúint a ólam agus a bheith thuúsáid ar bhain
náisiúnta agus brathú leis go mín clíanú ag fórhór na bhólamóirí sa teanga ceangal ná líomh acu le canúint ar leith thar a chéile agus is ar an mún sin na hacramid go bé a bear a Fhoclóireachta san Fhoclóra Béarla-Gaeilge don na daine nachhfuil cinnte conas a deirte facail ná leagan as gachceann na trí mhórchaint a chur na láthair. Nes teige me bhfuil canúintí eile tá fochanantí ón nastíad na mórchanantí agus tá canúintí le smuoine na Gaeltachtaí ach cinnte détaí cód fuama a chrothú an mé láirchaint a th bhealach sílan go mraithú gach Dunne gan Lord Gaelic a néin chundan na Gaeltachtaí agus an láirchaint a Lord acu ná mraithú Pobal éon Gaeltachta goró a gan chéan a Lord an dunne sin agus go méidir go gothir sin na cafios agus bhí caint hána héna ar an teanga hirirge a Jeremy tíirmiachta nó agus sílan go gothú sin béidir leis an tíirgach a mé se chur láirchanar chun cén nachhfuil beá ar bhéal duneirí. Ach ní sinna túr an farsanta agus ní héon chaú sin na ní héon díosbegur sin ar an bhin fiúnta chatála láirchan an duine an ghéalaigh níos láidre agus tá láirchaint sa teanga hamóra lig agus aithnítar go bhfuil féin le láirchaint ach a práticúil an sa chiíhil a gile fi láthir ní bhasan héin gur chur thuige tarmh a bhna dacha fólamóí. Tá gur má go fáric a chumar cadéon chiad cheanile ar bhile a ordú. Coppa ceannanta ó cholam ciile ó Monacháin maidir le sealamh na teanga a dóilimh gur bhahan rud é gá chéim a bheits in na dacha scoige céim a héon díirithe ar an fáiste agus ar an lua dhéagár agus céim a dó díirithe ar rialacha an chaidán i figiúil so i ggéim a héon bheith an tagas agus na háisna teagas in iúint de canúint an fáiste agus bheith an rud a dálamóg sé ar scoil an take leis an rud a chluineach sé sa bhile agus sa phobal. Agus déad fi ana bheith bheagán costais le cá riomhleir d sé. Agus fé námas ar frichach an dalta céim a dó bheith an gaige ige idir caint go scríomh agus réag le haige thuirt ar chuirsaí caidáin. Agus an son an darna ceistúigh ná ar chuirt túsa chur le muoine abítar na gaige agus sna scoilna sin ABK in an ABC. Agus is teachtar so nuair a thugtar túsáilte an ABC is teachtar é a bhítar tuairt a thuirt an chéad lá gur tanga aspach í an gaige gur dain aspach dain na gaige agus gur béir béarla atá gur beag an méarla atá an ceannas agus an túdarrás. So sin gá cheist beidir bhain na cuasaí dachas an good is mó. Neidir céir bhile ceist an cheist sin a ragart Dónal Ó Hanafin tapteach go second an sinnáine Maidir leis an ABC ní lútar in éair bhfuil sna gailscodanna ananacha na litrecha de gná. Is na fuimine agus lútar leis na simbal ag an tús ar fad agus is mar sin na halahíon na daltaí na bunscidanna le hóireachta ach ní hin le rá nach bhfuil ABC WXYZ an úsáidige baile agus i réamh scoileanna agus mar sin de ach nuair a bhítar i mun na hibre sin ar scoil bídíistí leanúnta séad an sin nó éon ceantas na chláracha eile atá i gcuidas na Gaeltachtaí is féidir agus tá cad umláin ag an scoil díriú go canúnach agus díriú ar an abítar Gaeilge más é sin an curchuige is míon lá. Ní léon bhrúartha ABC a dhéanamh agus ach sílim go bhfuil an túfás forbert garamú leanúnach in seirbhís peanna a thugann tú ag tastáil ar bhain leanúnach bhfuil is agat do bhúntóirí ag an levéil sin agus tá obair dochrete arsúil in áitina ó thuig agus ó dheas agus tá go leor tá buinte leis an líon dachas le mulla go háard ach mar a Louis Padraig tá ceist maidir le hacfaní cag sin héin ní fostóir atá in cag mar hampla ní léon duine fostathe ag cag tá gach éon duine den ar an úntacha dagan ar ísach dogan ó rá mégan eile bhfuil is agat agus tá thar a bheith baochta sin ach tá go leor a gceist maidir le hacfaní ledíú ar na hábhar seo agus is le dhéanaí a fuair ifige tigiseach agus tá buchas le dí an obair dochrete aíana bhíige Frank agus hostig sé sin le líon na dín glasála mí máta se chatte nó mar sin agus
má sé sin an bailachatá cuasaí fálam agus cuasaí a dachas agus cuasaí tangan na dul, well cahamid glúiseach leis, ní léon dul siaran seo. Well cahamid a bheith is cuiinm nuair a bhí me ar bhór den orisiigh puinte agus bhí airgadá lorg Dónall Ó atá deireadh failte. Ach bhí páric agus éirden ag fichant cófada sin chun cín, well is go agus rudaí ná féta mí spéidir a hiiscint ag an nám, ach bhí an cartacha. Agus so cahamid na fichant inis demlíon na 5 bliain chun cín a ríis, agus sin an 6 struchtúr ó hebh muoinethe atá ag testáil do thugra mar seo. So le cúnamh dé mar phobal Gaeilge be míad a fada ré an intin gur gáis sin íana. Beidir a bhhar in íana gur bhfuil leatsaach steachar nábhar sin freisin. Ní féidir leat ní dóilm gur féad leat a bheith móna fónic an Gaeilge mar a bhfuil nó fuamaní na Gaeilge ag gabáiste dosach. Má tá túra ABC, well ní cén chialtá lei sin ar tá cainte charóid nó a chág. So sílim gur bhfuil sé tábhachtach go bhóla agus leis an tomaidechas sin is sin an chéad ceann na deolamá siad. So bei tosaíocht aige na fuamaní an Béarla le chun dé agus na Cainteoirí. Tá go maith gur maithe go beirt bhfuil éon den eile sin na dastín watha heachtasteachar nábhar sin. Dúir me se focail mar a Mr. Tanya. Cinnte bhna. Is stohí ní bhím sé go de hinús tasí Cainteoirí, sé sin na Cainteoirí tá plé leis an mundidachas. Ach is ganrá sé daine beidir a dig dís nu amach chéin bhracha a leid inachar teanga atá ar na chláid chéime sin inis. Agus tá sam go bhfuil bunchéim ítach inis ar a bhód i gláiste Ilúna Marino tá solachar go náneall Gaeilgeachas. Ach ríidir ríd na a bhrennintúir a solachar mór go idechas tasí Cainteoirí. Tá leid sin inachar sa teanga héin. Tá mar í sírítar cuasaí litirthachta, ach tá ahrú ó bhúna testáil le híh Ilúns Cainteoirí le daine thomasú le goiristeachs na siomí ranga le go meach misneach agus muoín agus mórtas acu agus a bheith nána bheith gaibbrú agus mar déir Dónall le hena fin testín idir go bháil réalta leanúnach a gatha síl-oibre na Cainteoirí sin. Tá sé aindechar íra ar bhúnteir éanaid siomra ranga éanaid ólach eistecha iompar mar a gurtar Ilúns cheart, Ilúns chóid, agus mar in an muide ar a tríú level na háthraithe syllabus agus curriculum atá testáid le go dála sin. Se tá sé ráte ag Cainteoirí i dhéin survey ringe siad rint bliantó hin nach bhfuil siad an achhain Gaeilge a bhúnú mar nach bhfuil dóhan eilúnta chur orthú. An bhfuil sin fós fíor a dóile a Dónall seo survey ringe timpeall dem líana hin. Is stoidm go bhfuil, is stoidm mai alta na háthraithe tá molta ó híh Ilúns tasí Cainteoirí ag go mún level. Is stoidm go bhfuil an bíid, go an tábhar Gaeilge atá sin le heis mar a bhí aber fadó na a bhí Cainteoirí náisiúnta Tá sé scaintach go maith. Agus is stohí nar a bhrenítar ar an tréimh seo chaitir an dáréimh seo chaitir san Gaeltacht an tréimh feolala san Gaeltacht a bhíon a gábhairtí. Tá de seacha cínte ar fear caiiciis faoiró iad héana thuma san Gaeltacht agus san Urlóir na Gaeltachta, ach ní lánach chuid a drólín sa bharige. Agus testíon ó bhhad níos mó ar fannig ar blianana gon chósa bíad atá acu, agus in sin a gatha is síl-oibre, agus gomach takeíocht agus tróir agus taid i tíocht ón tríú level, agus is fiú an obairítach atá bunnig páric dír agus sealbhú ag gluiste fáric an oscail chahar fleachrí im leachrí lua. Testíon idir go bhfuil mar sin, testíon obair ní féidir a bheitsúil go numpro Cainteoirí sa ggóras bunscoileachta an tólach ar fad, agus thug soracha ard léargus go deo ar na deacreachtaí bhíonn ag tiismathirí fiú tiismathirí bhfuil sco rá agus tána teanga acu, cinna deacreachtaí a bhíonnán ó híh a bheith seachad i teanga ar a táiseach is ar a síbh cinúní ar fad agus sin an talach. Gur míle maithe do Dónall le chormach bogam go dearrá síle me go géad cheistile. En juggler mar dohaine gur maithe an chaint seo fan
fan abiter. Rís sílam goléirín sé rís ile go bhfuil muid cláte ag an bhéarla. Déirim seo gcónaí le chuid páistí agus go leiscail me gal ráise go páistí. A úsáidim sa go minic na teangathe ile tugam le na léirú an na páistí nach gaithí muid a bheith spléach ó gcónaí ar bhéarla. Déirim le agus bím betáistil chuidhaith bhfuil vír an chóbhaid seo, agus clunsead me a cainte dangathe ile agus déanú airithintí agus ar thuúhan na daoine agus a gúsáid na habítere is na teangathe ile inne deis agus a bhraincis mar hampla. Agus déirim le tá nabítir hénig ahan teangaí ile, chud is mód an teanga ile, mar sin gotíana amatí ogann is a rélik. Agus go sílim go ddíige gurir a lihéide abítir a bhéim san scaltathe ó jastan teorin, mórata na scaltathe gaeilge ó huaid an teorin, nach mé raith ar a chóras fannaí ar a tíú se an teorin. Tá mar a déirtha ogann inis agus obarín tá bhaith deantaú sa dhéanú a go fáil. Bhí choiste uide am fearste a bhí a ggóra sé fannaí achasan agus bhí cuidan na scaltathe ó jastan teorin na úsáid. A go dtí go dici muinteí bonscail fiúhain gur an de abite. Ní chret an méid muinteí bonscail is ní caiú nuas aú téime a tá lochtan sa choras idir heis a chuú áhasan agus iad a tréáil le bhena muinteí. Ní higan chuidhóra go ggóil le léhéad an agus abitir réidige. Agus go dtí go dici muinteí sin agus go daise heise de húsáid na habitir a gaidige. Bei sé inta deachar choras fannaí a chur a bhéim. Tá a ober bhile an sky chun páistí in Merle, Tá dealaí fannic acu agus tá na leorí fannaí seo le léir acu Tá mé néad leis sé tiile go sperla acu agus tá sé chuir go miltena mai le na sefras cainte agus sefras fóriachta a Merle. Ní le léhéid a gon ngélik, agus go dtí go dá sé na scaltathe agus go deochaí trárón bhair ggóil ga le húsáide bhaint as an abitir réidige. Beidir gurs na gailscaltathe a thucaite. Beidir gurs na gailscaltathe sa gáilteach na thucaite. Agus is gá léimteach sin tá branar máin ní thuigh trórón mar tá bronam sucha tá éontíim go chumdáin leat ach ní thuigh trórón mar sa tíir seo a riamh caiigh sé tarlú an dalamh níos agus caiigh na scoileanna cena síocht a thógant an seo iad féinnig bídís gailscoileanna agus scoileanna gaeltachta agus is ón mána níos is fearr a thugad sé mar ní féidirlinn a bheith fanacht le trórón mar ó motha hí sé de gach éí atá búta tá sé búta go déir. Well gur má go goléir tá mé a fólam an seo tá áharm nach chuil postíle a gaile scoilfiúlachar a chumach cadéon chiad cheistelle. Tá ceadú gin ó fáil mar canansa agus lún sé sort an imní a bheith ar graimis I muín an bhéarla agus Foclóra Nua Béarla-Gaeilge a scríomh luigh sé chorábhíige na duine a déanaí agus nuair duine iarraidh an focail gael a bhíú nó san bhíú chuir an focail gael agus luigh sé bhfuil deacracht da go mé a brath ar an méarla de bharíocht le Foclóra Béarla-Gaeilge a chrothú leis na míochain a scríomh nó agus cadéon réiteach ar sin. Well síle a fáric gur tusacha sé sin a ragart sa ríist. Well tá an cheas seo agus tá ag propa cí nach chuil ní léon déimhnú da le muoinú agus réir tá lán réomhbre arsúla an taide maidir le cén cúd a fácail is cén cúd ar na canantí agus rudaí a bheith san nachir gaile ag tro len agus cean an rudí a bhíle sorta legan na ceisio na san bhínithe. Agus tá se táhat a ná go mé na san bhínithe gur mu lár lonithe a néan gur de réir thuiscint phobal na héan a bheith na san bhínithe seo a gur an táúgan. Os a chuine sin tá se Harbh dúchlan na san bhínithe scríú agus tá se Harbh dúchlan na forna eúnt ná den níir gatan ar an fáil chuirsí san bhíine thuirtar bó, bhil se Harbh difriú le gatan agan, an is tá fion sin fólingthe hána céta blion ag Foclóirí mór a deangathe eile agus an chorthaige atá gceistúgan na bríonna was tan bhrícinn le riomhre agus glúisteán agus was iarraidh agus rudí mar sin tan bhrícinn le an ngátanga
agus na bríana nó na cíal a neodratha seo nach bhfuil éon loganú teanga le déanamharthú tá gceiste gon iad sin cína le aistrú nó leagandífa a aistrú ach na bríana a bhhainn le héireann nó le cultúr na héireann nó le cultúr na Gaeilge mar hapla aglú bertan an na rudí bhhainn lenar nuchas héin go mé sin a stríú bhnagan. Mar sin einhimid gur ga go mé dearcú an éannaí nó an Gaeilgeoir a brethir céan bhrí a gceist go mar sin le feiceáil sa tainmhíniu ach na cinenne tá neodra tá se bhád níos éfachtaí go méhí an aistrú ná go méhí a gaigeirtú bagan agus an aistrú ná go méhí géirí os a 100 míle sainmhíniu a chomú bhm. gur mágad a fáric. Chorma cadéon chiad cheanile. Ceananta ó chean Antón ó Conaláin gácheistúig cadí an bachas mó rih Fhoclóir aontanga go chur fáil agus an sunnar cheart a bhaintear an Fhoclóra leganach a dúchasacha na Gaeltachta chuir san áireamh má bheits Foclóra Gaeilge na Bacáin. Dún sé sampli ó héir Vicríana Muláin in áid stáisiún agus Tarngtán in áid trein agus an san cuireann daran ceist an méid leganach a málartacha sna Foclóir sa bhí go féidir na cín sin ábhar a chéile. Sílim a ríiste fáric faríar gur tusa a chahas mé harntristeach an seo mar is ceistena seo bhhain leis an Fhoclóireachtaí. Máhananta bhí bhéal an ghonan seo. Well cinnte an rud maidir legan a málartach a churann an tard an líne ar chumas éon Fhoclóir ar leganach agus is álinn a cheangal mar sin détaí aithn go litrú áirithe ceisteanna agus sin an orm ceisteanna a bhs a chaú an ceisteanna ach go se luí capan gur máire a luí íochail agus íalach agus rud mar sin na fata práta. Mar sin na dúspáir be se anéasca na formatha cananatha ná na formatha na orm ceisteanna hiad a chur fáil agus a cheangal leis an orm ceisteanna. An darad is féidir a détaí dhéanú ach ní féidir an gealant hórt na bín oberhór heicniú le gceist an léhéid ach détaí mar hampla a chumasú ar hiú idirlín go bheiceú an tolta ar an bhála achanát a bheici an connachta nó an muoine ar an mála nó go mó focail ex aber go mó ar dóid nó ar jaos nó go hinnta tá féidir hat go bhétí cíál sain orúnú a dhéanú ar rucht canúna a léaró go bunas an teolalas cíanna ach go rana an túsáideoir cén leagan mar sin fi láthir féidir gcrích na Béarla ranú seans go bhétí ro maid le canúntí a dhéanú maihan seo. An cheist maidide le focail cíál leis an sibhras leaganatha bé teorann leis an líon focail antralachas féidir chur as na Foclóir rom bín teorann a gcónaí a gá focail teorant ar bhalahégan agus is ar bhin miniciata agus cíann miniciat ar bhin fianaise go bhfuil na focail seo an úsáid as na Cainteoirí agus ní bhhainnig lehan na bhacail ach lehan na mríonas na focail mar sin bé arna bheith anchúrama agus tásaid a thuirt donna focail agus donna bríonna faoin na focail sin donna cara cainte agus rulle agus go dtí mé an crí áhar atá ina chatin clúdaithe agus airí mar sin legan a bhfuil canasta an éonchun na mór chaúntí ach go dtí mé an táhar beá clúdaithe bhil se cíál fáile a bheith ag díú an nómacha ar leganathe nachhfuil sa rích nó nachhfuil sa rích ach a hanseóranta agus sin an téan bhálach le hiírat a dhéanana riar go héfata a riachtanais phobal na teanga. Anile ó charmach ó dúlacháin an sa conas is féidir tanga nua aimsire a chruthú sa látá na bhain. Is obair ag féach an siar an Fhoclóireacht a gachtanga a scara ón dua ní fada eile de caint féin món nó an éireann a gachtanga mór agus mion féhrú an Béarla. Agus right, okay. Níl beidir na ggim godíire an rud atá gceist ige in sin. Ní an tíim ní mailim gailinn searm ar a chunim daoine a caiint nuas ar chaint na mónús ar chaint a fortaí. Tá sé fír ggóil le tearmaíocht sin gceachtas a ní chéalaíonn sin a dtí leat an tearmaíocht sin a chur a bhéin ar acla ile agus leasahhainte tú le facla úra chumú, na bí muid a gcónaí cumú facla.
bín ahantangi a cumú Foclóra de réir na féime agus na húsáide le buintastú. Chummuid Foclóra le blianaan os a hannig an COVID. Agus chummuid Foclóra ó hannig na mein hósealte agus ó hannig an gúhan páp an gúhan cliste na féin ní mar hapla. Beidir na ige man rud a gist go homlan ach sílim gomíon an tangaí a gcónaí gairú agus ní hégur tangaí hana amsere a réidig. Ní abrathe a léhéid sílim fa hangaí ar a bí ar an éhfuil go mí de siarhaintas na seanan sí le Foclóra chumú. Se thucann le sorcha mé hín an sin ní léon abras ach go bhfuil felliméireacht fós agus graithí túthéarsúil agus cuid go na foclaí sin in úsáid. A chuirmach bócamid de rá bhfuil mór an eile inis. Is dóim gúna beag na chaan tá ceann ó Liz agus tá ceann fadan san ó Anya nachtan so gur láir an dá ceann san. Tá siú ceann ó bhuine gan anam ní hol fad a raigir to stocha. So ceann ó Liz, bhí bailachán éasa Kevin Scannell ina thugra líonar semantaach na Gaeilge leis na focail chóchéalacha haspáint líonach le focail eile bhí Gaelmhar lo. An Scannell buinte leis an Foclóireacht Aontaingeach seo maidir le códú agus riile. Smuoinnig ar chur láthair speisialta de fáiste óg a chur fáid ganta leis an legan na figiúil ar lína bhí a cóid an gláite spríúil ar na cluichí agus riile. Hílá gur bin an rud a rá Dónall a cantear dá riar an chuid dearnach den bhéid sin gur fí stofar le ar fáil de chuoine óga. Ach an sin faoi an mé Kevin Scannell bante leis an Foclóireacht Aontaingeach maidir le códú nílis páric an tusa bheitchan an é sin a ragart? Well, tá a cóabre le Kevin tá Kevin ní anluachar bheith a hana héin a tionscadal Foclóireacht áras na Gaeilge agus tá ag súil go mór le leansan a bheith cóabre leis an cheist maidir leis an líonar sémanta. Sin go bhéon rud is fearr is éfat ar ríos ó hiú go bhéad a bheith a géalú ar oclár nó ar oran Foclóireachta. Na da bhétí ceannail dhéanamh leis na hardan eile nó leis na síomhile nó da bhétí má hampla an Foclóir a neadú isteach a déacsanna nó a riachláirithe nó a saisiúna idirlín. Mar sin ní féidir le Foclóirithe ach obair Foclóireachta dhéanamh a tá daoine eile a bheith ná leasúint agus ceannail dhéanamh agus go méhíonn sin go gurthaí le húsáid an deach leachtas trí na hardan nó trí na formáidí difriúla agus mar hála luaigh Dónall an cheist maidir le beidir aisanna a bhaine le teagas leith úsáid na Foclóirí. Mar hála tá córa táisiúthagan le cág hanahéin le seaachtain agus déime de caint is bhí ceist eile mar hampla dacha le corpus de heicslóir tá sin idir láha leis tá caint tásaithe an lei sin mar sin. Tá man duine go mór a bháith le bheith a báirt le ranfartí heile a bhfuil sanuil sacas an an tain ná ní hiiglinne ach díú ar náte díglinne bheith tarbh ach tá go mór a bháith le cabbí obair nó cabbí sihir dhéanamid a chur chun tarbh dá omlan phobal na teanga an ahan Arnáil agus an ahan réimse agus sin go sin an bailach le bháil an tásaí. Seachas bheith ní bhéin na Foclóirithe ná an chuile chót a chró mar deartha. I weten just rudháine an faoin na fónic. Éon géúbach de main sin bhfuil imrí ar cechaí le ábhar an Gaeilge. Cos dí steach tús ar tuairistáise í. Agus tá saneolalas a haneolalas rionteige linn faoi cecha léad rá ceart. Ganút chun na mara gan Tús ma Geralt. Nuair a bhí soracha caint ar a gorpan san níos luha bhí smíanam ar é féin agus tús agus cardan áreachtála chun chuirsí dhéanamh na gnééis sin goléir. Lair tús le múntóirí hí san óchéin agus ar chúrsa CME bhí gine go an múntóirí éan faoin ábhar céanna agus deirm se libh go raibh sé barúil. Tá go má aon den eile géirí haftasteach ar sin. Go má a chormach
bhfuil gá an eile ne fáca. Tá pí scrífig aní nachtain an sa le sin amach tapig agus tá coppla ceist beaggan i dhéag san. So aní nachtain der si ceart fad a bhaire fin aspa tiiscin ar gaiidánta aspa muíine sa ganúint géirá le Foclóra Gaeilge agus leganach an malirtach a ríháchtach mar gur bé an céad ceist a chuirtir an bhfuil sin ceart níl sin gaiidánach. Tá géir gá le leabhar de rasúir tá céimnithe i bhada nómar go béime ar meistúcháin. Der si tá gá le choras fánice mar déirfa de chuid bhreacha a úsáid go forleathan agus na mútóirí agus na tiismóirí gá choran éúnt dá ganúint baile nó áitiúil. Béim le chur ar an bhánic leabhart crín na tanga. Éontaíonn go lear chanúint contúirteach mar déir maire tá aspa muíine i ganúint baile na ngasúir. Tá béim chur ar hairmíocht seachas ar hiiscint. Nábíoch muid inar sclábhathe ag Foclóra Béarla-Gaeilge agus ag an aistriúcháin. Der si bíon frustrachas ar hisismóirí agus leabhar a tata bhile ón scoil nachfuil siad haim na ná na léamh go háirithe leabhar mata tá aistrithe lam díreach agus nachfuil éonmhacha na dainte ar lucht a léite agus níl na leabhar Gaeilge mar an níos fearr. Leabhar Gaeilge chrín atá beag le botún ar an bhórd savála sna leabhara ach ní bhíon inter de na gasúir ghfuil ar an mórd agus samála ceart crín agus go leganach a malirtacha có ceart chéine. Tá aspa muíine gá crothú mar go bhfuil an choras a dachas róíirithe ar scrúdathe. Deir si go an cearta omláin ag sarachan ní bhanacháin fin na dúgáin atá ar hisismóirí agus iad tógáil a glán le Gaeilge. Tá léirgus úntaach tucha caithfar forbert dhéanamh ar oclóir an fáiste agus gúil siad ná iad hain a chuirnúil. Gus an pí deir gohí ó héamh cuasaí Gaeile dachas Mohíim go scolan na Gaeltachta á bhágáil ar an bhair géir an pobal ag leidú tú agus an pobal ag leidú tú gá réir. Is mó fálamóí Gaeilge inis agus tá aspa muoinú is sa láthair as na teagais fálamthe agus tanga don na canúintí an tobar ón gcóras sa dachas. San am seo a bhfuil tanga an phobal cho lag, caithfar an méid áisne agus is féidir a bhuiinú agus takeíocht a chuirta na mútóirí ó dúgus na tanga cá bhágáil ortha. Tá cóid brú a tastáil agus caithfar muoine na chuirt don dram a bhfuil an irid sin cóchta cá mar léirigh maire agus saracha agus gan si buchas le gachtainna as na cainteanna. Ceist mar sin ceist ó bhíhall duibh na ceist mhór an faoi na fuil ceist mhór an faoi chaidán na Gaeilge an méach a bhfuil an méid so an legan na suúire ceistíonn sé an bhfuil sin arolalas ag mútóirí scoile sin an caiid an fiúlas dócha agus an bhfuil FGB féin ag tacht leis sin legan na suúire den gaiidán. So sin ceist is dócha. An ceiste sin dute Dónal beidir? Tá an obertanta ag ran gan eisteáin ar a gaiid an úr agus is éintach go bhfuil fáil ar cheán agus is éintach go bhfuil ceist an údaráis sucrí. Is dóhí go bhfuil se táhacht a chuir fitéire an fóhéidir a bhhaine se gaid an gur troide tá an. Agus ríiste éis tu go éis ag ceistna litteachta is fóinge táise go háidir a tíúla bhfuil ilúntaach ar chuoine ceach le leas bhaintas achfuin gáil le hé sin tá rólaige ní mar há go bon agus bar chuidir scéile is féidir an cód scrífa úsáid hí cosparí difriúla a chuidirí agus ríist máchartar ilúnt litteachta ar áchaid an ar fáil gona miléine atá gurhríd a ggóras tríú levéil, be cheart go méidir an aireacht agus muoineach go amach agus leashaint is a gaiidan nuair is cuí agus an sin leashaint as réim na hiicsúlacht an sin nuair atá se sin ferúnach agus ceart agus cóid. Agus is dóhí ga bhéid áard thugtar ar chiisteanní mar seo sé fára. Maidir leis an ghaoileidir FGB agus an caiid an leasíthe mar atá nising. Is dóhí go mé cheart áard íú ríist ar an gáisce a dinta ag Foclóra Nua Béarla-Gaeilge. Agus na nótaí teanga atá chuir dála chéile acu. Tá si ar fáir an Gaeilge agus a méarla ar a síh idirlín Foclóir.caí. Agus tá na multaí a din takeab, chuid acu ní mar a chéile iad agus multaí an legan is tíirnig an chaidan ach feicear an gúil an rinnes iontab, gúil siad an héarchúiseach agus i ríist
ga bhéid préhéantar faoi se, agus ga bhéid troiricha tá fáil, is fóingin sin mar phobal teanga leasahhainte sa tro sin. So níor dhá goach cinál tror éontiseach cinál caiid an docht dagen a bháin, ac amach muid fesach cechaile leasahhainte as caiid an nuair atá sé sin féúnach. Beten just pointy an an sin áine. Inte? Bín golóirdíine tuairteach nó imrí ar mariaal nach gúil cúpla neamhréid idir a caiideán agus Foclóra Nua Béarla-Gaeilge. Ach má hain tú ar a síomh nó ar chúla leabhar, tá colún beagán sin agus sin se nósáideoir, siadam nach chuileach trí chás gur bhfuair laig agus minicíocht úsáide an ceannas fearr ar a gaiideán. Agus sílam á bhéta chuilehine tá gúsáide an Foclóra le ó hí marráis fólam a teanga nó fólam a gramadaí. Chá mé anódí sé na trí chás sin, agus rála pein oké, níl fuair an Foclóra éonach leis a gaiideán sa trí nó níl sam bedgúil chear a chásán, tá fiar beagánán. Agus an sin spéad le blacha le chuile hórtaile. Agus sílam nach tigan daoine gúil siad ná an breanú ar leanach gona difriochtaí táidir a dá chóras. Ní rás agam héad sin a bhhaire gur mí inis. Chlána me gáil háramá. Tá go a chormach bhfuil tiile againn. Or cactus fós aine, ceanna bhhaín cainteoirí agus lé an spéisiúil ar fad is úntaach an rud dúine ar an déobh má den goras Foclóireachta splécha áir ní cinnti mór atá déanamh go háirithe bhíonn sé aspa ach faní mullanpáidric agus a chóglacathe as an obair tarsúil agus ceanú cnachúir ó léire má bhíle buocht slibh as an gaint háachtaach seo a chur fin am ráid gachrad spéisiúil idir Fhoclóra Gaeilge agus cuasaí fáiríochta tús na fáiríochta is se forbert ar sciil na héisteachta agus tá achfan hebhar ann sna dáanta agus na háráin radisiúnta mar chluisfí ní bhain severas fáiríochta ach severas tanga ar éon. Farír ní flárdum imacht agus béimi leveréis so baléir an obair. Agus an ceisteanna ar fad luach nachfuil ach bert na siúir obair Beidh si Foclóra agus tuairis gá ceann na haisna sfear tá goin céim fá sin. An sporán. Hálainn gur airgid faoineair sin. Agus Cin ceiste áras na Gaeilge. well, ceis gon dá rialta an rialtas ó dheas agus an bhaimena ó thuaithe freisin hálainn ó hí muoinúide. Dearan go bé Pascal agus an nómh chásca gur binne an leagra. Agus gur beg seans go mé tiilú i techt ná dro muna bhfuil mu dá iarraidh. Síle a cháde go bhfuil muid nach mór críochnaí dastín ó aon den éon rud eile rá sanna ngá an buchas levelig. Anna go dtír bhhailmsa go dtír ar ceann na forna Foclóireachta a muochas a ríist a thuirt le ahanana a bhí a lóirtanú agus látéin agus bhí se go hénta gró suas le céad na nó níos mó páirte ar lína. Léirann se ar bhhealach bhfuil deisnaí áirithe cé gur scamal mór réon chomhad a tugus a deisna ráachtain na chuirt a bhíine nach riom ná an taiste le go léthe seo. Níl an seo dar linne a tús lé, Tá se Harbh táhat a thugan go mó riachtanais ar spruch phobal a gur san áhagan agus go gurthaí nóúin céan bailla has fear a ddíaglann i riar an riachtanas sin, mar sin níl an seo agan a tús córa agus le chuidiú dé be ácha déanam mar seogan a chunas álas dúine in san óbairt le déanógan na maihan seo agus rís ráist le chuidiú dé be jasan rud bracha eiceil ar an fortagam chuig na siad a bhíonanta. Cean ceist nó náta seachta táachta takeis seach ó Roisin i bhíon ain an san tá geargáil a níos má ban a bheile i drón na Foclóireachta. Bhís páirt leis a Roisin agus casa. Well, tá seáú mar sin héin. Inis bhhailm móhuichasa a gháil le bhlig faoi bheling ar maidin leis an painéal marín i gcaireadh Dónall Ó Braonáin, mar dhéine sorach an ímonachan Dónall Ó Hanafin,
Má bhuichas Anois le páric le cormac agus le Tomás Ó bhí man na technoliacht agus a bhí an muid a chur néir agus a bhí chofaideach lumsa nuair a ringe mé dearmad gléfisteach má uair róháil. Agus bhhailm freisin buchas a gabhfuil le gachéine hánig ar lín agus a bhí a géisteach linn agus a chur isteach ceisteanna againn. Mar a deir páric nílann seo ach tús agus gan abras cloisimuid tiilú faoi seo idir seo agus nuair a ecasmuid folklór ar lín na stocha ar dús mar a háda leis sin Cainteoirí agus níos dearnaí bhein sé súil ar éonós go mé sé a gló freisin. Cé go bhfuil muid liganis agus antaithí agan a rudaí a dhéanamh ar lín caithe mé adháil gúil mé géirí an bhréon do Zoom. Ach má bhí le buchas le bhfuil slán go fóil.